Что такое? Да. Включим у тебя. Hayırlı kez, hürmetli milletdaşlar. Barıгыдыла бүгүнкү йыгылышта көрүүбүзгө шатбыз. Башкалар менен эне тургундар. Биздин 100ге якын киши булырга тийиш чакырылгандар списоктор боюнча. Бир өтүнүчүбүз бар энди. Тәдбирлеригизди асыгыз, шторларыгызды асыгыз, көзгө көз карашып сүйлөшөйүк. Экрандарыгызды ассагыз булат. Шулай көңүлүрөөк булар мугайын. Демек, биринчиден таныштырып кетейик. Мен Хабирова Миләүшә Фәйзидин кызы булам. Бүтән дөнья башкортлары курултайы эргәһендә мәгариф юнәлешен итәкләйм һәм шулай ук минең эргәмдә Һөяргулова Гөлназ Гаян кызы, шулай ук мәгариф бүлеген мәгариф юнәлешен итәкләй. Демәк, бүгенге безнең очрашуның максаты Төньяк Көнчыгыш райондарында Бюакатай, Дуан, Кыйгы, Мәсетле, Салават райондарындагы башкорт телен укыту торышы менән танышуу. Шулай ук һәр районда безнең ата телләр комитетын оештыру һәм артабан инде безгә буна бергә оештырып, артабанда башкорт телен укыту буенча нинди эшләр юнәлешләрне билдәләү һәм максаттарны билдәләү тора. Демәк, шулай ук көн тәртибе буенча без һеҙҙең менән тарихсыларыбыҙға һүҙ биреп, һеҙҙең район тураһындағы бер нисә мәғлүмәтте тыңлап китербеҙ. Шулай ук халҡыбыҙҙың арҙаҡлы шәхестәренә һүҙ биреп, улар яҙҙыртҡан яҙмаларҙы тыңлап китербеҙ. Республика ата-әсәләр комиссияһының вәкилдәрен тыңларбыҙ. Шулай ук Башҡортостан Республикаһы фән һәм мәғариф министрлығының мәғариф бүлеге етәкселәренә һүҙ биребеҙ. Шулай ук район ата-әсәләрен комитетын оештырыу максаты тора безнең. Һәм шулай һеҙҙең барығыҙҙы ла бүгенге йыйылышта актив ҡатнашыуығыҙҙы, үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе, һорауҙарығыҙҙы биреүегеҙҙе һорайбыҙ. Шулай ук мин һеҙгә алдан уҡ әйтеп китергә уйлайым, бәлки инә алырҙар, бәйләнешкә инә алырҙар. Һәр райондың, беҙҙең Бүтән донъя башҡорттары ҡоролтайы Президиум һәм башҡарма комитеты ағзаларынан һәр районға кураторҙар билдәләнгән. Мәҫәлән, Дыуан районы кураторы булып Юсупов Булат Тимербай булып тора. Ул белеүегеҙсә кинорежиссер, шулай ук Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған эшмәкәре, шулай ук бәлки бәйләнешкә инер. Мәсетле районы кураторы Зәйниғәбдинов Миңлеғәфүр Миңләхмәт улы, шулай ук беҙ беләһегеҙ, Бүтән донъя виртуоз ҡубыусы икәнен беләһегеҙ, яҡташығыҙ икәнен дә беләһегеҙ. Артабан Ҡыйғы районының кураторы Баймөхәмәтов Айгиз Ғиззәт улы. Ул яҙыусы, журналист, Башҡорт Шуңғар йәштәр журналының баш мөхәррире. Салауат районының кураторы булып Бердин Азат Таһир улы. Ул философия фәндәре кандидаты, шулай ук бәлки бәйләнешкә инһәләр, уларға һүҙ биреп тыңлап китербеҙ. Һәм Билаҡатай районының кураторы Азаматов Байрас Фәнил улы. Башҡортостан Республикаһы Йәш яҡташтар берлеге ассоциация етәксеһе, башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды белгесе. Шулай ук уларҙы көтөп ҡалабыҙ. Иң беренсе мин һеҙгә Башҡортостан Республикаһы мәғариф һәм фән министрлығы биргән башҡорт телен уҡытыу буйынса һеҙҙең райондарҙа уҡытыу, өйрәнеү, нисегерәк тороуы тураһында мәғлүмәт биреп китмәксемен. Барығыҙ да ата-әсәй булараҡ башҡорт теленең бит инде дәүләт теле булараҡ һәм туған тел булараҡ уҡытылыуын беләһегеҙ. Һәм шундай бик шатлыҡлы булмаған мәғлүмәт тип әйтергә итәм инде. Быйылғы уҡыу йылында, үткән йыл менән сағыштырған ҡарағанда, 54 райондың 38 районында туған тел булараҡ өйрәнеү кәмегән. Тимәк, беҙ һеҙҙең менән ата-әсәләр булараҡ туған телен уҡыуға ғариза яҙыуҙы, тимәк, кәметкәнбеҙ, ғариза яҙмағанбыҙ тигәнде аңлата. Бына шул 38 райондың эсенә һеҙҙең төбәктән тип әйтәйем инде, Билаҡатай, Ҡыйғы, Салауат, Мәсетле райондарында бына был һан кәмегән. Дыуан районда был һан артҡан. Тимәк, был үткән йыл менән сағыштырған ҡарағанда. Шулай уҡ ул бит инде, әгәр ҙә һеҙ туған телен һайламаһағыҙ, дәүләт теле булараҡ уҡырға тейешегеҙ бит инде, нишләптер? Бына был райондарда дәүләт теле булараҡ уҡыу ҙа быйылғы уҡыу йылында кәмегән. Әгәр ҙә методистар бына был беҙҙең бәйләнештә ултыра икән, саҡ ҡына үҙегеҙҙең биргән отчеттарығыҙҙы тип әйтергә итәм инде, һандарығыҙҙы ҡарап иҫегеҙгә төшөрөп, был һандарҙы бәлки инҡар итә алырһығыҙ. Улай түгел, беҙҙә, мәҫәлән, яңынан артты тип әйтә алырһығыҙ. Ләкин һандар ул тиклем ҡыуанырлыҡ түгел тип әйтергә итәм инде. Балалар баҡсаларына килгән 20 йылдың сентябрь айында ҡоролтай һәр райондан балалар баҡсаларында башҡорт теле уҡытылыуҙың
башкорт теле укытылу буенча мәгълүмат йыйгайны. Бына шул мәгълүматтар буенча Белакатай районында мәсәлән 11 төркемдә 188 бала башкорт телен өйрәнә. Бөтәһе районда 984 бала. Димәк, мәктәпкәчә балалар күзаллана инде. Димәк, башкорт телен 19 балаларның 19% өйрәнә дигән аңлата. Салават районында 16 төркемдә 390 бала башкорт телен өйрәнә. Бөтәһе районда 1416 бала. Димәк, бөтә дөйемхандан 27% башкорт телен өйрәнә балалар баксасында. Кыйгы районында 11 төркемдә 119 бала башкорт телен өйрәнә. Бөтәһе 849 бала булһа, был 14% тәшкил итә. Мәсетле районында бөтәһе 5 төркемдә генә 80 бала башкорт телен өйрәнә. Бөтәһе 637 бала тибирелә, был дөрес хан микән? Бик әйтһәмәк, был инде әгәр шулай булһа 12% гына тәшкил итәсәк. Дыуан районында 7 башкорт төркемендә 137 бала башкорт телен өйрәнә. Районда бөтәһе 1978 бала, был инде бөтә балалар һанының 6-9% өйрәнелә. Әлеге механдар ул балалар баксалары турасындагы мәгълүмат булды. Шулай дип ата-әсәләр бына шундый кыскача гына мәгълүмат белән әйбит. Төньяк көнчыгыш райондарында балалар баксаларында балалар баксаларына башына туган телдә өйрәнү һаны бик түбән дип әйтергә кирәк. Безгә артабанда эшләү, һәрберебезгә үзебезнең гаиләбездә уйланырга урын бар дигәнне аңлата. Әлбиттә, бына район мәгариф бүлектәре бит инде урыннарда туган телләрне алып баручы методистлар да бар. Улар мәктәп директорлары, улар инде туган телләр өйрәтү өчен бөтен мөмкинлекләрне эшләйдәр. Ләкин мәгариф системаһында хәзер белүегезчә, ата-әсәләргә күп мөмкинлек, хокуктар бирелде бит инде. Бына ошо хандырга килгәндә инде без үзебез бына шул мөмкинлекләрне, хокуктарны кулланмайбыз һәм гаризалар язмайбыз дигән аңлата бит инде. Ситтән без үзебез үстермәһәк, үзебез бына шул процентларны үстермәһәк, бит үзебез балаларга туган телне өйрәтмәһәк, ситтән килеп безгә берәү дә аны укытмай. Чөнки барыһы үзебездән тора һәм туган телне өйрәнү, туган телдә хаклау безнең һәрбер үзебездән тора дигән хакымтага килергә мөмкин. Мин артабан хүзде Республика ата-әсәләр комиссия курултай эргәһендәге ата-әсәләр комиссиясының рәис урынбасары Атанова Айгөл Әнвәр кызына биргә уйлайм. Ул артабанга йыелышты алып барыр. Һәм әгәр дә бәйләнештә шулай курултай рәисләре булһа, шулай хәзән дә мәгълүматлар көтәбез. Айгөл Әнвәр кызы, рәхмәт. Хәерле кич, бөтәгезгә лә милләттәштәр, бөтәгезгә Республика Башкорт ата-әсәләре комиссиясе исеменнән сәламләйм. Һеҙҙе ошо чатта бүген осрашыуығыҙ менән бик шатмын. Һеҙҙең менән бергә осрашыуға. Һеҙгә мөмкинлек була, һеҙҙең менән шулай булһа ла, онлайн булһа ла һеҙгә үҙебеҙҙең мәғлүмәттәрҙе еткерергә мөмкинлек булғанына мин уйлайым. Һеҙҙә шулай ҙа фәһем алырһығыҙ, беҙ ҙә һеҙҙең тәҡдимдәрегеҙҙе ишетербеҙ һәм бергәләп ошо көндә эшләргә, ошо кис эшләргә, алдағы планнарҙы ҡорорға насип булһын. Беҙ инде менә Республика ата-әсәләр комиссияһы 2018 йылдан эшләп киләбеҙ. Ойошторолғайныҡ ҡоролтай эргәһендә һәм ошо 3 йыл эсендә тырыштыҡ инде эшләргә, төрлө ата-әсәләрҙән төрлө тәҡдимдәрен республика буйлап йөрөнөк. Иң алда 18-19 йылдарҙа инде менә пандемия булғас ҡына йөрөп булманы. Һәр тәҡдимдәрегеҙҙе, талаптарығыҙҙы ишетеп, туған телебеҙҙе үҫтереүгә, балалар туған телде белеп үҫһен өсөн үҙ көсөбөҙҙө һалырға тырыштыҡ, ярҙам итергә тырыштыҡ, кем беҙгә мөрәжәғәт иткән. Һәм артабанда ошо эштәрҙе йәнләндереү өсөн, ошо эште һеҙгә аңлатып еткереү өсөн, ошо беҙҙең инициатива менән беҙ менә ошо эшебеҙгә грант тоттоҡ һәм ошо эшебеҙҙе алып барырға яңынан мөмкинлектәр таптыҡ дип әйтәйек инде. Бөгөн шундай
ошо сорашууда һеҙҙең менән шундай план буйынса эшләйбеҙ, әле әйтеп үттеләр бит инде. Беҙҙең мына маҡсат һеҙгә еткерергә һәм мәғлүмәт бирергә. Ни өсөн кәрәк туған телде балаларға уҡытырға, уҡырға, туған әҙәбиәтте, ниндәй беҙҙең мөмкинлектәр бар, ата-әсәләр булараҡ беҙҙең ниндәй хоҡуҡтарыбыҙ бар, ошо йүнәлештә нимә эшләй ала һәр бер ата-әсәй, бергәләп беҙ бер нимә эшләй алабыҙ. Һәм иң алда инде бына әлбиттә туған тел менән туған тарих, башҡорттарҙың тарихтары ул айырып булмай. Беҙ бит инде бына яуаплыбыҙ шул борондан килгән, беҙгә тапшырылған ошо телебеҙҙе. Беҙҙең проект как раз шулай уҡ атала «Туған тел изге аманат» дип. Сөнки ата-бабаларыбыҙҙан беҙгә шул туған тел беҙгә һалынған икән, бирелгән икән. Тимәк, беҙ ҙә яуаплыбыҙ балаларыбыҙға ошо телде еткерергә, бирергә. Мөмкинлектәр аларға тыуҙырырға. Глобализация ваҡытында, шарттарында ла бөгөнгө заманда бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡтарға ҡарамайынса. Шуға иң алда беҙ һеҙгә тәҡдим итәбеҙ бөгөн тарихи ваҡиғалар менән һеҙҙең райондарға, һеҙҙең яҡтарға ҡағылған тарихтың үҙенсәлектәре менән таныштырып китергә. Уның өсөн һеҙҙең алдығыҙҙа сығыш яһаясаҡ тарих фәндәре докторы. Ой, доктор итеп ҡуйҙым мин уже, Юлдаш Мөхәмәтович һеҙҙе. Тимәк, доктор булаһығыҙ. Тарих фәндәре кандидаты, Башҡортостан Республикаһының стратегик эҙләнеүҙәр институты, социаль-мәҙәни анализдар үҙәге етәксеһе Юлдаш Мөхәмәт улы Йосопов. Уға һүҙ бирәбеҙ, һеҙ бәйләнештәме? Бәйләнештә ишетеләмме? Ишетеләһегеҙ, әйе. Барығыҙға ла һаумыһығыҙ. Мин Юлдаш Йосопов булам. Инде Көнсығыш райондарҙың тарихын өйрәнәбеҙ. Беҙҙең целый коллектив эшләй бит инде, институт гуманитарных исследований тәүҙә булғайны, хәҙер бит инде институт стратегических исследований. Шул тикшеренеүҙәр араһында беҙҙең иң төп тикшеренеү объекты ул башҡорт ырыуҙары булып торалар. Башҡорт ырыуҙарға килгәндә, беҙ беләбеҙ бит инде бына көнсығыш, төньяҡ көнбайышта ул северо-западный башкиры, төньяҡ көнсығышта ул северо-восточный башкиры. Ләкин ырыуҙар буйынса әйтергә кәрәк, ошо ике төркөм араһында бик ныҡ, бик тығыҙ бәйләнештәр. Ни өсөн? Сөнки төньяҡ көнсығыш башҡорттар бер ваҡыт, бер дәүерҙә инде ниндәйҙер ҙур миграция шул көнбайышҡа яһағандар. Һәм әлеге көндә көнбайышта йәшәгән ырыуҙарҙың күпселеге, алар по большому счету ошо көнсығыш ырыуҙарҙың ниләре булып тора, валистары булып торалар. Әйтергә кәрәк, бына көнсығышта беҙ бит инде беләбеҙ, Ҡатай ырыуы йәшәй бит инде, Ҡатай, Әйле, Табын ырыуы, Көҙәй ырыуы һәм башҡа ырыуҙар бит инде. Аларҙың күпселеге, исламлап әйткәндә, алар бер-береһенә туғандар булып сығалар. Бер-береһенә туғандар. Беҙ бит инде коллегалар менән 12-нче йылдан башлап генофондын өйрәнәбеҙ. Яғни, кем ҡайҙан ниндәй килеп сығышы икәнлеген беҙ уны генофонд аша белә алабыҙ. Һәм ошо төньяҡ көнсығыш башҡорттарҙы өйрәнгәс инде, беҙ белдек, күренеп тора ине, алар бер тармаҡтан сыҡтылар, йәғни шундай төшөнсә килеп сыҡты. Протоклан тигән. Протоклан һәм ул протоклан нейгәс, үҫешә бит инде, тик ней генә түгел, ябай эш түгел бит инде, ул беренсенән экологик нейһенә ҡарай бит инде, политик дәрәжәһенә ҡарай бит инде, яғни кешеләр үрсәгәндәр, кешеләр смертность бик аҙ булған, үрсәгәндәр һәм бүленгәндәр. Табындар, мәсәлән, табындар килеп сыҡтылар бит инде үҫешкән бер ырыуға. Шуна аларҙың шул уҡ тармаҡтан
Катай аруы килеп сыкты. Алар бер-беренә якын тугандар булып торалар. Әйлеләр үтешкән битендә. Әйлеләр үзенең исенә мурзаларды һәм тырнаклыларды алган битендә. Аерым арулар элек булган битендә. Көҙәйҙәр үтешкән, шулай ук алар шулай ук зур төньяк көнсығыш тармағына ҡарайҙар генетик генофонд буйынса битендә. Һәм әйтергә кәрәк, бер 15-ме, 16-сы быуаттарда ошо ырыуҙар беренсенән Тамбын ырыуы тип әйтергә була, һәм Ҡатай ырыуы, алар начали движение на запад. Нимәһе менән бәйле икән, уның әлеге ваҡытта белмәйбеҙ дип әйтергә була, ләкин можно предположить. Бәлки алар ошо Себер ханлығы менән ниндәйҙер мөнәсәбәттәргә кереп, ниндәйҙер бәлки ығызығы сыҡҡандыр, какая-то междуусобная война алар, и они начали миграцию на запад, подальше от Сибирского ханства. Вот. И шуға күрә шундай ырыуҙар, балыҡсы ырыуы, мына теге яҙнала беҙ балыҡсы ырыуының йыйынын үткәрҙек. Алар шулай уҡ нигә көнсығыштан килгән ырыу була бит инде. Унлар ырыуы киләһе яҙнала уның йыйыны үтәсәк, шулай уҡ көнсығыштан сыҡҡан ырыу. Ирәкте ырыуы Табынфес ишеткәнегеҙҙер. Табынфес һуңғы 2 йылда ул нейҙә үтә, Тәтешле районында. Һәм шулай уҡ Балтас, шулай уҡ Борай, Танып ырыуы, алар шулай уҡ ошо көнсығыштан, төньяк көнсығыштан, ошо Балаҡатай, Салауат райондарынан сыҡҡан халыҡ тип иҫәпләнә. Шулай уҡ үҙҙәренең шәжәрәләрендә шулай уҡ ошо миграция сағылған. Аларҙың шәжәрәләрҙең төбөндә Майҡы бей тора. Майҡы бей бит инде беләбеҙсә, ул табындарҙың ата-бабаһы. Шулай. Шуға күрә ошо көнсығышта йәшәгән, төньяк көнсығышта йәшәгән башҡорттар, аларҙың күбеһе 70%-ҡа тиклем алар бер тарамаҡҡа ҡарайҙар, бер нәҫелдән сыҡтылар, бер аймаҡтан тип әйтергә лә була. То есть семейно-родовая группа. Алар шулай уҡ Силәбе өлкәһе, шулай уҡ ошо тармаҡтан сыҡты. Яғни әйтергә кәрәк, мына табындар әйтәләр бит инде, табындар башҡорт ырыуҙар араһында иң ҙуры тип һанала. Ысынлап та шулай, ләкин беҙ табындарҙы ғына алмаһаҡ, ошо дөйөм алғанда, ошо кластерҙы алып, ошо бер-береһенә туған булған, генетик яҡтан туған булған ырыуҙарҙы алып, аларҙы дөйөм ҡушыу бит инде, әйтергә кәрәк, бәлки алар бөтәһе лә башҡорттарҙың 3-тән 1 өлөшөн хатта алаларҙыр тип әйтергә булалар. Шуға күрә мында йәшәгән халыҡ, уларҙың генофонды, уларҙың ырыуҙары, әйтергә кәрәк, алар башҡорттарҙың 3-тән 1 өлөшөн нитәләр инде, биләйҙәр, тәшкил итәләр. Һәм шулай уҡ унан башҡа, мин әйттем бит инде, генофондын өйрәнәм, генофондын өйрәнеп инде, анда үҙенең нейҙәре бар бит инде, терминологияһы, атрибутика. Беҙ бәлки ишеткәнегеҙ бар, гаплогруппа R1 тигән. Ошо гаплогруппа R1, уның дальше есть эти обозначения субтипы инде. Ошо гаплогруппа инде булып тора шул ошо ырыуҙарҙың, ошо халыҡтың, төньяк көнсығыш башҡорттарҙың төп гаплогруппаһы, йәғни вот тот протоклан, мин әйткән протоклан тураһында, бәлки именно ошо гаплогруппа уның нигеҙендә это и маркирует вот этот протоклан тип әйткем килә. Һуңынан инде шулай уҡ беҙ боронғо ниндәйҙер пласты шулай уҡ анда нитәбеҙ, күрә алабыҙ. Пласт, который очень похож на самом деле на племена Приуралья. Приуралья беләбеҙ инде, мына Уралдан көнсығышында Зауралья тип атала инде географияла. Уралдың көнбайышы инде ул Приуралья тип атала. Уртаһында Урал тип әйтергә лә була. Шулай һәм ошо ҡайһы бер нейҙәр,
кластердар, кайһы бер өлештәр, алар шулай ук безнең Приуралиягә охшаш булган нидер булып торалар. Беренчедән, ул 1000 ырыуы бик нигә охшап тора бит инде. Бик әтин бар шундай ырыу, Көнчыгышта, Силәбе өлкәһендә бар бит инде. Бәлки ул как раз 1000 ырыуыннан аерылып чыккан бер өлеше булып тора. Һәм моны без бит инде беләбез бит инде Көзәй ырыуы ул Салават районында һәм Нуриман районында яшәйдер бит инде. Алар ике өлештән тора. Бөлекәй Көдәй һәм Кыр Көдәй, Урман Көдәйләр бит инде, өч өлештән. Әйтергә кирәк, моны именно Салават районында яшәгән Көдәйләр, алар как раз шул кластерга карайдар. Өлкән кластерга R1 менән ниткән бит инде, который маркируется. Ләкин Нуриманда яшәгән Көдәйләр, улардан аерылып торалар. Алар, скорее всего, какая-то другая миграция у них была. Другого происхождения, явно. Тоже R1, но другого происхождения. Нуриман районындагы нидер бит инде. Ишетелмәй тип язалар. Бөтен әле ишетеләме? Ишетелә. Ишетелә. Ярый, дәвам итәм. Шуннан нигә килгәч бит инде, әйлеләр, кемдер әйлеләр бит инде. Әйлеләр әйтәләр бит инде, моны әй буенда яшәгән башкортлар. Ягъни ниндәйдер ошо протоклан дип әйттем инде, ул үсешкән. Олар үсешкән һәм ошо әй буена ултырган ошо башкорттар, ошо протокландың нидәре, валифтар инде, алар әйле башкорттары дип атала башлагандар. Уларның төп араһы, төп аймагы шулай ук әй дип атала. Ләкин әй бит инде әйлеләр генә түгел бит инде. Анда тагыла шулай ук мурзалар бар. Мурза дигән ул айрым ырыу дип санала, ләкин әй конфедерациясына керә. Шулай ук тырнаклылар. И когда изучали генофонд, ошо айырмаларын без бик һәйбәт күрдек. И, скорее всего, вот именно тырнаклылар менән мурзалар, скорее всего, какого-то западного происхождения, более древнего. Бәлки алар с каким-то финно-угорским населением, что ли, здесь появились. Это еще в бронзовом веке, может быть. Вот. Или в раннем средневековье. Hoңынан кемдер кушсалар бит инде бар. Кушсалар шулай ук алардан ошо северо-восточный кластер бар, R1 гаплогруппа һәм ниндәйдер бәлки көнбайыштан килгән шулай бер төркем бар, R1B гаплогруппа. Ул R1B безнең гайнәләрдә нителә без билдәләйбез гайнә ырыгында һәм байлар ырыгында. Ягне күренеп тора, что где-то с прикамья какая-то шла миграция на восток, и какая-то часть оказалась в составе кушсаларның нигендә кергәннәр. И бик кызыклы бер ырыу бар, Өпәй ырыуы. Өпәй ырыуы, по-моему, Дуан, по-моему, райондарда яшәйдер. Или Балакатай районында шикелле. Уның бер өлеше инде Свердловск өлкәһендә бит инде. Алар уже, по-моему, татарлашып бөтеп баралар инде. Һәм әйтергә кирәк, моны Өпәй ырыуының генофонды бик кызыклы. Алар иң якын нидер, якын популяция дип әйтергә, ул Кавказ популяциялары. Ягъни күренеп тора, ул в каком-то период пришел с Кавказа. Ну, кавказских генов много, на самом деле, башкорттарда. На самом деле, шул Бөрьен ырыуы, без беләбез бит инде, ул ниндәйдер тоғыры шундай, ерле монда, күптән яшәгән ырыу һымаграк күренеп тора. Ләкин это тоже у него кавказские гены, что-то в средневековье пришедшая какая-то группа. Очень активная, очень воинственная. Шулай ук Кавказ нидәре без юрматаларда ла күрәбез, күпләп үсәргәндәрдә. То есть какой-то наплыв с Кавказа был где-то в средневековье. Һәм шул арала шулай ук Үпәй ырыуының нидәре килгәндәр, шулай ук ата-бабалары. Вот. Шуға әйткем килә, әлеге вакытта ошо тикшеренүләр
алып барала, бик әүҙем алып барала, әлеге ваҡытта нейҙәр авторитет, абруйлы бер нейҙәрҙә, журналдарҙа статьялар сыға, ошо көнсығыш, төньяҡ көнсығыш башҡорттары тураһында. Һәм әйтергә кәрәк, мына дөйөм Евразияны алғанда иң яҡын халыҡ кем икән көнсығыш, төньяҡ көнсығыш башҡорттарға? Сағыштырып ҡараныҡ һәм килеп сыға иң яҡын халыҡ ул әлеге ваҡытта себерлеләр. Себерле тип атайбыҙ, аларҙың аутентик нейҙәр. Ну, алар үҙҙәрен инде себер тотарлары тип йөрөтәләр инде. То есть, скорее всего, ну, анда күренеп тора, себер тотарларының бер өлөшө башҡорттарҙан сыҡҡан. Йәғни, ниндәйҙер башҡорттарҙың бер өлөшө әлеге ваҡытта Себерҙә ҡалғас, алар ошо себерҙәргә, себер тотарларының эсенә кергәндәр. Һәм әлеге ваҡытта себер тип йөрөтәләр, үҙҙәрен йөрөтәләр инде. Шундай тарих, беҙ уны әлеге ваҡытта беҙҙең өйрәнергә тейешбеҙ, өйрәнергә генә түгел, беҙ аларҙы беҙҙең балаларыбыҙға тапшырырға тейешбеҙ ошо нейҙәребеҙҙе, сөнки ырыу системаһы, ырыу структураһы ул беҙҙең хазинабыҙ тора. Это на самом деле то, что нас отличает от других народов. Мына, мәсәлән, хәҙер перепись ваҡытында бит инде, предпереписная кампания бар итеп әйтергә була бит инде. И сан иткәндә мына ырыу хәтере, ул халыҡ хәтере бит инде. И вот это на самом деле начинает работать. Мына көнбайышта бит инде шундай нерәк инде. Анда халыҡ икеләнеп тора, сан иткәндә. Она не отторгает башкирскую идентичность. Ну, шулай нисектер шикләнеп, нитеп, әҙерәк кенә үҙен тоя инде. Шуға күрә, и беҙ инде ырыу менән анда керһәк, ырыу менән, ырыу аралар менән, ырыу нәҫелдәр менән, алар уны нығыраҡ нитеп ҡабул итәләр, ниндәйҙер эстәге ниндәйҙер ген анда эшләп башлайҙар, ул ниндәйҙер эмоцияларға нитәләр. То есть, это ырыу темаһы, ул сан иткәндә ниндәйҙер эскелекте, эске тойғоларын, хистәрен уята башлай башҡорттарҙың, башҡорт булһа инде. Шулай. Яғни ул беҙҙең нейебеҙ, уны һаҡларға тейешбеҙ. И вообще, почему вот вопрос, почему именно башҡорттарҙа ырыу системаһы һаҡланған? Сөнки башҡорттар ырыу ул тулыһынса ер хоҡуғы менән бәйле булған. То есть, мына хәҙер бит инде беҙ беләбеҙ, һәр беребеҙҙең нейҙер таныҡлыҡ бар, свидетельство. Свидетельство на землю, свидетельство на право собственности, там, на машину, еще что-нибудь. Анда бер кеше яҙылған, кто собственник бит инде, ул правообладатель, бер кеше яҙылған. Ә элек бер кеше яҙылмаған, ә дөйөм ырыу субъект праваһы булды. То есть, он был право. Шуға күрә үҙенең башҡорттарҙа улар аҫаба халыҡ булғас, үҙҙәренең ырыуҙарын һаҡларға тейештәр ине. Һәм шәжәрәләрен. Вот отсюда и идет наше отношение к родословным, такое трепетное, такое вот, и восприятие такое хорошее. Сөнки алар беҙҙең ер хоҡуҡтары менән бәйле булған. Ә ер хоҡуҡтары менән беҙ беләбеҙ инде беҙҙең башкирские восстания, башҡорт ихтилалдары, милли хәрәкәт бит инде. Алар бөтәһе лә беҙҙең ер менән бәйлеләр бит инде. Шулай уҡ ырыу хәрәкәте, шулай уҡ ер менән бәйле булып тора бит инде. Һәм башҡорттарға ошо ырыуҙарҙы, шәжәрәләрҙе, шәжәрә именно на родословных подтверждали вотчинные права. То есть, если посмотрим грамоты русских царей, это, по сути, те же самые шул уҡ шәжәрәләр бит инде. Писцы просто шәжәрәле алғандар да, аларҙы просто күсергәндәр үҙҙәренең дәфтәрҙәренә. Вот отсюда и грамоты вышли. Они, происхождение у них от шәжәрә идет. Шуға күрә башҡорттар шәжәрәләрҙе һаҡлағандар, ырыуҙарҙы һаҡлағандар. Сөнки аңлағандар, ул беҙҙең ни, это наша опора, это наша, так сказать, защита. Һәм беҙ шулай уҡ вот с высоты нашего 21 века аңларға тейешбеҙ. Беҙҙең ырыуҙарыбыҙ ул тарих һаҡлағысы, ул беҙҙең тел һаҡлағысы шулай булырға тейеш. Һәм беҙ ошо иҫтәлекте, ошо хәтеребеҙҙе беҙҙең балаларға тапшырырға тейешбеҙ. Ҙур рәхмәт бөтәгеҙгә лә, мин бөттөм.
Рәхмәт, Юлдаш Мөхәммәтович, шундай һорау һеҙгә. Мына бүгенге көндә без беләбез бит инде нинди мөмкинлектәр бар мына ата-әсәләрнең ошо үҙенең шәҗәрәһен, үҙенең тарихын, ырыуларын белер өсөн, нинди ырыуга ул относится дип әйтәйем инде, бәлки мына онлайндыр, интернет ашамы, нинди мөмкинлектәр, кыскагыса гына әйтеп китһәгеҙ әле. Аңланым. Открываете Яндекс, забиваете карта башкирских родов и деревень. Һеҙгә асалар сайт Курултай Башкир. Шунда шул карта һалынған, шул картаны асып, можете себе скачать, можете прямо в компьютере смотреть и найти свою деревню. Это очень огромная, большая работа, это работа нашей команды, и мы ее выложили в открытый доступ. Пожалуйста, заходите. Яндекс. В поисковик забиваете карта карта башкирских родов и деревень. Ул килеп сыға. Рәхмәт, ҙур рәхмәт сорашығыҙ өсөн. Артабан инде хөрмәтле ата-әсәләр, уҡытыусылар, һеҙҙе үҙебеҙҙең программа буйынса без яҙып алғайныҡ видео интервью Мәрйәм Сабирянна Бураҡаева менән. Беҙҙең һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ, ул беҙҙең телебеҙ өсөн, милләтебеҙ өсөн янып йөрөгән ил инәһе дип әйтәйем инде, беҙҙең мәғрифәтсе, яҙыусы, йәмғиәт, шундай актив йәмғиәт эшмәкәре. Аның һүҙҙәре, ата-әсәләргә әйтер һүҙҙәре бар. Шуны менән һеҙҙе таныштырып үткебеҙ килә. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Тауышы юҡсы, Батырша тауышы юҡ. Тауышы ишетелмәй. Бала менән иң тәү һөйләшкән тел беҙҙең тыуған телдә булырға тейеш. Тыуған өндә булырға тейеш. Ҡайһылар ата-әсәләр беҙ өйҙә һөйләшәбеҙ ул. Аның уҡыуы урыҫ мәктәбендә булһа ла, беҙ өйҙә һөйләшәбеҙ һәм телебеҙҙе онотмайбыҙ. Ләкин өйҙә һөйләшеү, әгәр ҙә баланы беҙ туған телдә уҡытмайбыҙ икән, туған телдә әҙәби әҫәрҙәр уҡымайбыҙ икән, өйҙә һөйләшеү беҙҙең бик ярлы ғына телдә бара. Аны хатта яртыһы икенсе тел ҡушылып китә, урыҫ теле ҡушылып китә. Һәм мына был телде ярландырыу беҙ үҙебеҙҙең күңелде ярландырыуға бәрәбәр. Моңһоҙ йыр тыңлаған һымаҡ. Сәй эсәһеңме? Эсәм. Икмәгең бармы? Бар. Һәм башка мына шундай дежур һүҙҙәр менән генә үтеп китә. Тел бит иҫ китмәле бай. Бигерәк тә мына мин үҙемдең тыуған телемдә башҡорт телен бик һәйбәт беләм тип әйтһәм дә, мин аның фәҡәт яртыһына ғына эйәмендер. Ғәжәп бай беҙҙең телебеҙ. Һәм ошо телде ни тиклем күберәк беләбеҙ, ни тиклем уның һутын нығыраҡ татыбыҙ, шул тиклем беҙҙең күңелдәребеҙ байый һәм үҙ-ара ана шул мин әйтеп үткән күңелдәрҙе бәйләп торған нур беҙҙең төрләнә, йәйғор төҫөнә әйләнә һәм беҙ күңелебеҙ менән, рухыбыҙ менән бик бай кешегә әйләнәбеҙ һәм туғанлыҡ ептәре нығыраҡ бәйле була. Беҙ хатта ҡайһы саҡта күҙ алдына ла килтермәйбеҙ, әйтәйек, донъяла беҙҙең 6000-гә яҡын тел икән, 6000-гә яҡын милләт икән. Шул милли телдәрҙе араһынан берәү һаумыһығыҙ тип кенә әйтһен, беҙҙең ҡолаҡ ҡарп итеп ҡала. Беҙҙең күңел ҡапыл шул яҡҡа әйләнә. Беҙҙең күҙебеҙ һаумыһығыҙ тигән кешене эҙләй башлай. Был нимә? Был ана шул үҙебеҙҙең тыуған өндө ишетеү, күңелебеҙ шул тыуған өнгә беҙҙең ҡаршы яуап бирә. Беҙҙең бер шағирыбыҙ әйткән, үлеп барған саҡта, әгәр мен тыуған телемдә һөйләшеү ишетһәм, мин шунда ҡапыл терелеп китәсәкмен дигән. Ул ысынлап та шулай. Шуға, хөрмәтле ата-әсәләр, тыуған телдең әһәмиәтен аңлау өсөн, уның фәҡәт тыуған өн икәнен аңларға һәм үҙегеҙ һынап ҡарайбыҙ тиһәгеҙ, яңы тыуған балаға, сабыйға өндәшеп ҡарағыҙ.
иң тәүҙә үҙебеҙҙең тыуған телдә өндәшеп ҡарағыҙ. Һәм ят телдә иркәләп ҡарағыҙ. Тыуған телдә өндәшкән саҡта сабый йылмайып ятасаҡ. Ят телдә ниндәй генә һүҙҙәр әйтеп иркәләһәң дә сабыйҙа бер ниндәй ҙә тәьҫир итеү булмаясаҡ. Рәхмәт, менә шул Мәрйәм апайға, ул беҙгә шундай матур гына һүҙҙәр әйтте һәм әйтеп үтәһем килә, менә был Мәрйәм апай, Мәрйәм Сәбирйән ҡыҙы менән яҙылған видео интервью, ул ысынында бик ҙур ғына, был бер генә өлөшө һәм уның матур итеп шундай фәһемле әйткән һүҙҙәре, аның видео интервьюлары менән һеҙ беҙҙең социаль селтәрҙә ВКонтакте төркөм беҙҙең бар, Атай-әсәйҙәр комитеты тигән, аның һылтанмаһын уға мин һалырмын хәҙер чатта. Шунда һеҙ анан танышып китә алаһығыҙ, ҡарап, анда видео интервьюлары менән ҡарарға мөмкин. Һәм Мәрйәм апайҙың үҙенең YouTube каналы бар, шул каналға ла инеп, яҙылып, анда ла ҡарарға мөмкин уның әйтер һүҙҙәрен, бик матур яҙмалары бар. Артабан инде менә тағын бер әйткем килә, беҙҙең менә ошо проект, Ата-әсәләр комиссияһының проекты, Туған тел изге аманат, ул бергәләп эшләнде, ни өсөн, ниндәй ниәт менән, беҙ башҡорт теле уҡытыусылары менән бергә, башҡорт мәктәптәре менән бергә, директорлары менән был эш эшләнә. Сөнки беҙ аңлайбыҙ, ошо туған телдә балаларҙы тәрбиәләү өсөн һәм уларҙы шунан айырмай, бөтә ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе улар белһен өсөн, телебеҙҙе, көйҙәребеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе, тарихыбыҙҙы белһен өсөн, беҙ әлбиттә бергә булырға тейешбеҙ, уҡытыусылар да, ата-әсәләр ҙә. Һәм үҙебеҙҙең менә шул теләктәребеҙҙе, талаптарыбыҙҙы матур итеп дәүләт ойошмаларына, мәғариф системаһына ла еткереп, талап итергә тейешбеҙ бит инде. Хәл итергә тейешбеҙ. Әгәр ҙә менә күреп үттек бит инде алдан әйткән статистика буйынса, ниндәй хәл беҙҙең туған телдәр буйынса. Шундай менә күп кенә ата-әсәләр менән осрашҡанда, һөйләшкәндә, аралашҡанда шундай фекер менән тап булдыҡ инде. Туған телде уҡытырға нимәгә ул, престижы юҡ. Хәҙер менә ЕГЭ бирергә кәрәк урыҫ телендә, уға ВПР яҙыр кәрәк, минең балам наҙан ҡалһынмы, тип шундай хәбәрҙәр була бит инде. Бик аяныс әлбиттә ундай һүҙҙәрҙе ишетеү, сөнки нисек инде ул туған телен, үҙ телен, әсә телен белгән кеше, бала, ул нисек инде наҙан булһын. Беҙҙең күпме электән-элек борондан шундай шәхестәребеҙ үҙ телендә белеп һөйләшеп, һәм нисә телдәр белеп, һәм шундай бейеклеккә еткән кешеләребеҙ бар бит инде, шундай әйтеп үтеп тораһы түгел. Һәм туған әҙәбиәтте лә менә ни өсөн уҡыр кәрәк беҙҙең балаларыбыҙға, үҙебеҙҙең шундай матур әҙәбиәт әҫәрҙәребеҙ бар башҡортса, уларҙы беҙҙең балаларыбыҙға әлбиттә белергә кәрәк һәм уҡырға кәрәк. Һәм нимә өсөн шуның тураһында беҙ тағы һеҙҙең иғтибарығыҙға интервьюның тағы ла бәләкәй генә өлөшөн тәҡдим итәбеҙ. Филология фәндәре докторы, почетлы Башҡорт дәүләт университетының почетлы профессоры, Салат Юлаев ордены премия лауреаты һәм башҡа күп аның шундай билдәләре бар инде. Оло шәхесебеҙ беҙҙең Ҡунафин Ғиниәтулла Сафиулла улы, шуның бәләкәс кенә интервью менән өлөшөн һеҙгә тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Әҙәбиәт бит ул. Көнсығышта килеп кергән ғәрәп теленән килеп кергән һүҙ әҙәп һүҙҙән. Әҙәп. Әҙәбиәт ул. Заманында мин уны бөйөк шәхес булған өсөн генә әйтмәйем, был хакиҡат. Ширнышевский әйткәнсә, ысын мәғәнәһендә кешегә белем биреүсе, тәрбиә биреүсе, уны нисек йәшәргә өйрәтеүсе, уның хатта матди байлыҡтарын нисегерәк ғәҙел табырға, дөрөҫ юл менән табырға өйрәтеүсе тормош дәреслеге ул. Башҡорт балалары бөгөн русса фекерләй, русса уҡый, фекер йөрөтә. Уның
Негедine mele? Bit, hüz, til, ol aralaşığı qoralığına tügül bit ol. Ol kişinin fikirlewin üstürüsü sığanakta. Bana köz aldına keltirdi. Eğer bala 5 yaşka tiklim, nese yaşka tiklim hüleşele almayken onun bir fikir kiymeli. Bana oşunda gana yabay gana men bana ettirgetlenim de şunun ben bana tuqtanım. Oşulay Rusça fikirlewsi balalar üte barayken akırınlap ol bugünkü balbuğun buldu. Ertege ikinci, ertanahun üçüncü hem yok millet yok degende bu at buyunsa bara milletindin yok ekenligin assimilyatsiya obyekti bulganın kütte tur. Birinde. Bana şuğa göre indi etken. Elle Rusça tercüme etilgen edebi eserlerdigini okup yakşarak olmayan İsmam ya bu tercüme etilhe Gülfeydil Bayvan Rusça'na tercüme etilgen ismim bilirini toktağdalı. Yaray yakşı. Ya bulha Tamara Gadeeva'nın ismini bildiken misalısını aytam. Ya bulmaha onda Mustay Kerim Ulatayeva'nın ismini bildi. Хорошо, ismini bildi. Ну, дальше что? Kayda ol? Onun fikirlevi. Kayda ol milli ruh. Kayda ol mentalitet. Kayda onun milli psikolojiyen formalaştırı. Kayda onun tilin. Til yok iken bit. Bayetkenimse. Biz ödebedik. Yengel yolmayan bargan bulup da problemadan kaskan bulup diya kuşumak kumga başta tıkkan bulup abit başka diya kuştun arttağala kavdehala görünüp tura başta tığı menen. Buna bit mesela kayda hürmetli. Ataseler galak kala bitemez galak kala. Yani başkırtsa kup kayda varhın buna nemelerde bit doğan kayda. Bugün hürmetli ataseler, bugün şunday siyaset, şunday fikirmen ultrabı diken. Yara bugün hezge yengil, yakşı, balları turağında üde gelse, basadığızdan alıp ayta, kaygırtkan buldığız. Kaygırtkan buldığız, üde gelse deyip men fikirip durup aytam. Yani hele. Şunan. Hezin, hettege, bakı dünya akırında biz tegerepte tukrap tavdık da tukrap bitevide kite varabıdı. Nisense buğun, hezin üdigizdile bir vakit dala. Hatta isimigizdile. İski almayasaklar. Bilmeysaklar bit hürmetli. Hatta şeyler, bugün göleseyler, bulasak. Buna bitnemen kilesek ol. Yok. Millet yok diyandan attı. Bir Huday Teala bit. Olay bulgaz. Eyde ikinci türlü atayık. Kayvır iptaşlar Allah diyen düşünsene kabul ettirme. Dilemezlerde bulurgan mümkün. Bununla bir tanıyız. Onun için ol gayipleri tugul. Onun işanı inanı o. Ve şulay kurubuşka yaratmagan daha. Bul milletti, bul fanı dünyaga. Olay bu hayır şarında bir türlü millet bulur. Niye hoşkanlar? Ömür bakı devletler, halıklar. Niye yolap alırga? Özünün milletin başkalar üstünden yukarırak koyarga tırışıp etkan. Bugün de ol barasız. Her vakit ol kural menen gine barmay. İnformasyon hukuşlar. Ana, nesikkene bara asıp karagız ödegedin aparatlarga da telefonlarga da indegine gider barmay. Hezbit şu alayıva biri almayasak hatta. Ya baygın aytıp da çünkü hezin kungülegizde tege milli tuygu yuğalgan. Ol krizis kisire hez merkantilni gana bugünkü gündügüne yengel yoldardıgına haylap
Үзегезнең балаларыгызның, буласак иян сәрдәрдәрнең, буласак һәм нидәрнең, бүлә сәрдәрнең язмышының бұттағына балта сабаға. Демәк, һеҙҙең бүлә сәрдәрегеҙ ошо милләттең вәкиле булмаясағы көн кеүек улар ҡабатлап әйтәм, хатта һеҙҙең исем шәрифтәрегеҙҙе лә иҫкә алмаясаҡтар, белмәйәсәктәр ҙә. Бик матур әйтте. Мына тағын да мына әле чатқа һалдым. Хөрмәтле атасылар, уҡытыусылар, чатқа һалдым мин беҙҙең контактта социаль селтәребеҙҙә төркөмдөң исемен, аға һылтанмаһын һалдым. Уның буйынса мотлаҡ үтегеҙ, яҙылығыҙ һәм булған мәғлүмәттәрҙе ҡарап сығығыҙ анда. Һәм мына әйтергә кәрәк, Ҡунафин менән видео яҙмалар анда күберәк, оҙонораҡ видео яҙмаһы бар. Шуны ла ҡарап сығырға тәҡдим итәбеҙ, сөнки анда ул шулай уҡ матур итеп, күп итеп дөрөҫ нимәләр әйтә. Һеҙгә әгәр ҙә үҙегеҙ аңлатҡанда, башҡа атасыларға аңлатҡанда нимә өсөн кәрәк икән, ул үҙҙәрегеҙ етмәһә, уның һүҙҙәре менән, уның әйткәндәре менән файҙаланып ҡулланырға була инде шуны менән. Артабан мына атасылар комиссияһы тип әйтәбеҙ бит инде, ни өсөн кәрәк? Атасылар комиссияһы ни өсөн кәрәк? Нимәгә беҙ мына бөгөн һеҙҙе йыйҙыҡ? Атасылар комиссияһы төҙөргә райондарҙа үҙебеҙҙең филиалдар булһын тип. Сөнки сынапта күп кенә мына телдең киләсәге беҙ атасыларҙан тора. Киләсәктә беҙ хәҙерге мәғариф системаһының үҙгәрештәре буйынса беҙ яуаплы, беҙҙең хоҡуҡтарыбыҙ күп. Ошо туған телде үҫтереүҙә беҙ әгәр ҙә нисек әйтәйем, мына русса әйтергә тура килә инде, спрос, һорау тыуҙырмаһаҡ, туған телебеҙҙе беҙгә кәрәк тип беҙ талаптар ҡуймаһаҡ, беҙҙең балаларыбыҙға кәрәк тип. Мәғариф системаһы хәҙер беҙгә ул шундай хеҙмәт итеүсе системаға әйләнде бит инде, сфера как сфера услуг. Беҙ как клиенты хәҙер шулай тип әйләнгәнбеҙ бөгөнгө көндә. Һәм әгәр ҙә беҙ үҙебеҙҙең теләктәр, талаптарҙы белдермәһәк, матур итеп, дөрөҫ итеп, ҡануниәт буйынса, улар беҙгә ул мөмкинлекте беҙҙең балаларға бирмәйәсәктәр. Зарланып ҡына ултырырға ярамай, шуға телдең мына һеҙҙең райондарҙа, сынапта, балалар баҡсаларында ла, мәктәптә лә телдең, туған телдең хәлдәре уҡытыу буйынса бик шәптән түгел. Шуға ошо эште матур итеп алып барырға беҙ һеҙгә өйрәтәбеҙ нисек итеп. Һәм шуның өсөн мына мәғариф системаһында күп йылдар эшләгән, шулай күп көс һалған мәғариф министрлығының, милли идаралығының, милли бүлеге етәксеһе Сафиуллина Розалия Расих ҡыҙының интервью һеҙгә матур ғына мәғлүмәт, шуны мынан да таныштырып үтәбеҙ һеҙҙе хәҙер. Шуны тыңлағыҙ, яҙып алығыҙ кәрәклеген. Ул интервьюла беҙҙең төркөмдә буласаҡ, аның видеоһы яҙыласаҡ. Һәм үҙегеҙгә күп кенә мәғлүмәт алырһығыҙ тип уйлайым. Хәйерле көн, хөрмәтле ата-әсәләр, коллегалар, уҡытыусылар, мәктәп директорҙары. Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығына йыш ҡына туған телдәрҙә уҡытыу, өйрәнеү мәсьәләләре буйынса һорауҙар килә, һәм шул һорауҙарға мин бер ни тиклем аныҡлыҡ индереп китергә теләйем. Рәсәй Федерацияһының мәғариф тураһындағы федераль законға ярашлы, Рәсәйҙә йәшәгән һәр бер граждан үҙенең туған телендә белем алырға, туған телдәрен өйрәнергә һәм республикаларҙың дәүләт телдәре булып торған телдәрҙе өйрәнеүгә хоҡуғы бар. Был 14 статьяла шулай итеп яҙылған. Ошо һорауҙарға әҙерәк аныҡлыҡ индереп китеү кәрәктер дип уйлайым. Был статьяла күрһәтелеүенсә, Рәсәй Федерацияһы халыҡтарының туған теле дип һаналған телдәр тураһында һүҙ бара. Тимәк, шуларҙың иҫәбендә башҡорт теленә һәм беҙҙең республикала туған тел булараҡ 14 тел өйрәнелә. Һәр бер халыҡтың, беҙҙең илдә йәшәгән һәр бер халыҡтың үҙенең туған телендә белем алырға һәм ошо телдәрҙе өйрәнеүгә хоҡуғы бар тигәндә аңлатыла. Беҙҙең закондарға ярашлы белем биреү беренсе кимәлдән тора. Был балалар баҡсаһы, мәктәпкәсе белем биреү тип атала. Башланғыс кластарда белем алыу, уровень начального общего образования, башланғыс кимәл
һәм урта класстарда белем алу, 5-9 класстар, 10 класстар сыгарылыш класстары. Менә ошо законга ярашлы балалар баксаһынан башлап туган телдә укытырга һәм тәрбия бирергә мөмкин. Шулай ук башлангыч класстарда һәм урта класстарда туган телдә белем алырга мөмкин. Бу нисек күнегендә тотыла? Иң беренче законга ярашлы ата-әсәләр, укучыларның законлы вәкилләре, кайбердә ата-әсәләре булмаган, бәлки олатайлары, өләсәйләре, тугандары караган вакытта третьегендә улар тарафыннан мәктәп директоры исеменә гаризалар кабул ителә. Бу беренчедән һәм икенчедән мәктәпкә килтергән вакытта шулай ук правила приема дигән мәктәпкә кабул итү буенча кагыйдәләргә ярашлы гариза язган вакытта ата-әсә шунда күрһәтә, нинди туган телде һәм нинди телләрдә уның балалары өйрәнәчәк. Тимәк, балалар баксаһында ла мөмкин туган тел төркемдәрен асырга, мәктәптә укыган вакытта ла төркемдәр яки класстар асырга мөмкин. Һәм гомумән әйткәндә закон буенча класстар төркемдәренә түгел, хәтта махсус уку йортларында асырга мөмкин. Бында инде күнегендә тула милли мәктәптәр ошо телдә белем биргән, тулыгынча тәрбия биргән мәктәптәрдә һәм балалар баксаларында асырга мөмкин. Тимәк, мәгариф системаһы дип әйтәбез, ошо ата-әсәләрнең теләген исәпкә алып, ошо безнең илнең гражданнарының хукугын тормышка ашыру өчен мәктәптәр, класстар һәм төркемдәр асырга бурычлы. Туган телдә укыту мәсьәләсенә килгән вакытта, бында инде тик башкорт телен яки татар телен яки мари, суаш, удмурт телен генә түгел, уку гына түгел, телне генә өйрәнү түгел, ошо телдә белем алу һәм тәрбия алу турында. Бәлки күптәрегез һеҙҙең шулай ук башҡорт мәктәптәрендә уҡығанһығыҙҙыр, йәки милли мәктәптә уҡығанһығыҙҙыр. Бөгөнгө көндә закон буйынса әлбиттә бындай белем биреү системаһына күп кенә үҙгәрештәр индерелде һәм ҡасандыр беҙ уҡыған тулыһынса бөтә предметтар тик башҡорт телендә генә булған мәктәптәр ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөнгө көндә юҡ дип әйтһәң дә була, сөнки белем биреүҙең системаһы икенсе төрлө. Беҙҙең балалар бөгөнгө көндә сығарылыш имтихандарын тапшыралар, тикшереү диагностик эштәрен үтәләр һәм улар күбенсә рус телендә. Ләкин был закон буйынса һеҙҙең туган телдә белем алырға хоҡуғығыҙ бар икән, мәғариф системаһы бының өсөн дә шарттар булдырырға тейешле. Бында инде күҙеңдә тотола, мәҫәлән, балалар баҡсаһына алған ваҡытта, унда балалар әле имтихан бирмәйҙәр. Әлбиттә, унда йөрөгән ваҡытта төркөмдәрҙе шундай итеп комплектовать итергә мөмкин, асырға мөмкин, һәм балалар үҙҙәренең телендә, туган телендә иркен аралашып, ғаиләле нисек һөйләшәләр, балалар баҡсаларында шулай һөйләшә алалар һәм дауам итәләр. Мәктәпкә килгән ваҡытта башланғыс класста әле беҙ егет дип уйламайбыҙ, шулай бит. Әлбиттә, бала яйлап рус теленә шулай килергә тейеш. Бөгөнгө көндә рус телен, хатта ФГОС буйынса бер нисә сит телде лә яҡшы белеү талап ителә. Беҙ бөгөн ғөмүмән әйткәндә шундай йәмғиәттә йәшәйбеҙ, бер генә халыҡ йәки бер генә тел түгел, беҙ күп милләтле республика, күп телле республика, күп телле ил тип әйтәйек. Рәсәйҙә һеҙ беләһегеҙ, бик күп халыҡтар йәшәй. Һәм шул яҡтан ҡараған ваҡытта беҙ тик үҙебеҙҙең телдә генә белем ала алмайбыҙ. Бында туган телдә лә белем алабыҙ, рус телендә лә предметтарҙы уҡыйбыҙ, хатта сит телдә лә бөгөнгө көндә закон буйынса белем алыу хоҡуғы бар. Тимәк, шул яҡтан ҡарағанда бер нисә уҡыу предметтын дип әйтәйек инде, беҙ туган телдә уҡытыуҙы ойоштора алабыҙ. Бына инде ниндәй предметтар икән, шулай уҡ ата-әсә мәктәп менән бергә хәл итә. Һәм әгәр дә уҡытыусы булһа, мәҫәлән, һеҙ туган яҡты өйрәнеү дәресен, тирәк мөхитте өйрәнеү дәресен, окружающий мир тибеҙ, башҡорт телендә уҡырға теләйһегеҙ икән, уҡытыусы башҡорт телен беләме, башҡорт телендә дәресте үткәрә аламы, дәреслектәр бармы, һәм башҡа бик күп шарттарға ҡарарға мөмкин. Йәки математиканы башҡорт телендә, йәки физиканы башҡорт телендә. Бына шундай уның шарттарҙың булыуы мөһим. Шул уҡ ваҡытта, тип әйтәйек инде, федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы уҡыу материалының нисәлер проценты региональ компоненты, төбәк компоненттан күҙеңдә тоторға тейеш. Мәҫәлән, башланғыс класста уҡыйбыҙ икән, шул хатта рус телен уҡыйбыҙ икән, 100%-ың 20% дип әйтәйек инде. Тимәк, 5тән 1 өлөшөндә рус телендә, мәҫәлән, Башҡортостандағы тыуып үҫкән рус шағирҙарын, языусыларын үтергә мөмкин, әҙәбиәт буйынса. Мәҫәлән, математиканы алабыҙ икән, 20% шул 5тән 1 өлөшөндә дип әйтәйек инде, ерле материалды ҡулланырға мөмкин. Йәки шул заданиеларҙы дәрестең өлөшөндә башҡорт телендә алып барырға мөмкин. Әгәр урта класстарҙа алды һинәк, ул 30%-ҡа тиклем уҡыу материалы, тимәк, 3тән 1 өлөшөн
ошо тилде алып барырга мүмкүн. Агар да инде 10-11 класстарда курганда 40%га теклем төбөк компонентин тормушка ашырырга мүмкүн. Демек, федераль дәүләт билим берүү стандарттары һәр бер региондың үтсәңлектәрен, милли үтсәңлектәрен, төбәк үтсәңлектәрен исәпкә алырга мөмкинлек бирә. Демәк, һәр бер предметта, мәсәлән, тарихты укыйбыз икән, история России дибез. Шуның исендә бит Башкортстан тарихын укыйбыз. Географияны өйрәнәбез икән, шуның исендә Башкортстан географиясы турында үтсәңлектәр исәпкә алып, материалны өйрәнәбез. Бу әйткәндә, һәр бер уку предметының исендә, материал нигезендә ерле компонентты исәпкә алырга мөмкин. Һәм буның өчен бернинди дә каршылыклар юк, ниндидер махсус рөхсәт кирәкмәй. Һәм гомумән әйткәндә стандартта билгеләнгән икән, бүгенге көндә интернет киң таралган вакытта, куллану өчен, өйрәнү өчен бик күп сыгынактар булган вакытта, укытучыга дәрескә үзенең материалларын төрләндерү, өстәү өчен бернинди дә каршылыклар юк. Мәгариф министрлыгы үзенең ягыннан шулай ярдәм итәргә әзер, чөнки безнең тарафтан ел һайын ошо төрле телдәрде, терминдәрде аңлаткан хөҗҗәтләр бастырыла. Мәсәлән, без зоология буенча, химия буенча терминдәрде русча һәм башка телләрендә сыгардык. Педагогик терминдәрде сыгардык, медицина терминдәрен һәм ел һайын шундай хөҗҗәтләр безнең сыгып килә һәм мәктәпләргә yetkерелеп тора. Бу укытучыга ярдәм өчен эшләнә бит инде. Шулай ук махсус уку кулланмаларын сыгырабыз һәм методик рекомендациялар әзерләйбез. Бүгенге көндә менә мин әйтеп киткән система ул билингваль укыту системасына нигезләнә. Без хәтта республикалы яңа юнәлеш башлап торабыз, полилингваль укыту. Демәк, дәресте бер генә телдә түгел, 1, 2, 3 телдә алып бару. Дәрестең өлешен төрлесе алып бару. Укучылар бер телдән икенче телгә җиңел күчсеннәр һәм уларның фикерләре туган телдә дә, рус телендә дә, хәтта ниндидер кимәлдә инглиз телендә дә яхшы формалашкан өчен бик күп эшләр эшләнә дип әйтергә теләйм. Менә хөрмәтле ата-әсәләр, бик минеңсә бик һәйбәт, кәрәкле мәгълүмат бирелде бында. Һәм шундай һезгә һорау, һезне ишетер өчен, һезнең фикерегезне белер өчен, менә хәзер чатка языгыз әле, без шул һорауга җавап. Ошо һез үзегезнең хукуктарыгызны белдегезме, ата-әсәләр буларак? Балаларның вәкилләре, мәгариф системасында балаларның вәкилләре булган хукуктарыгызны белдегезме дигән һорауга, әгәр дә белһәгез һәм кулланһагыз, плюс куеп сыгыгыз. Белмәһәгез, минус. Белмәенчә һәм кулланмайһыгыз икән, минус куегыз. Чатка көтәм һезнең, әйдәгез чатта җавапларыгызны. Тиз генә матур итеп кенә чатка язып сыгыгыз әле, плюс я минус. Хөрмәтле ата-әсәләр. Шул вакытта менә мин һез әле үзегезнең җавапларыгызны бөтәгезне язып сыгыгыз. Плюс я минус, белдегезме я белмәнегезме хукуктарыгызны. Һәм тагын менә Разалия Расиховның әйткән сүзләре менән тагын аны менә акцент куям. Ул нимә тине? Урындагы органнар, тимәк, муниципаль менә һәр бер мәктәптең һәм балалар баксаһының учредителе хәзерге заманда булып тора муниципаль органнар, район администрацияһы ул, кала администрациясы ул муниципальный орган булып тора. Улар бурыслы ошо безнең хукуктарны туган телдә белем алуга, безнең балаларыбызга туган телдә белем алуга, бүтән мөмкинлекләре тудырыр өчен урындагы органнар бурыслы. Димәк, әгәр дә безнең шундый теләктәр бар икән, без алар шу хукуктарыбызны яклап балаларыбызның барырга тиешбез, иң төп мөрәҗәгать. Артабан үзе Миләүшә Фәйзетдиновна, безнең куратор кем?
Кем һүҙе бар тинегеҙ әле? Беҙҙең менән бәйләнешкә Дыуан районы кураторы Юсупов Булат Тимербай улы ҡушылды. 5 минут ҡына оҙаҡ түгел. Әйтер һүҙен. Булат ағай, һеҙгә һүҙ бирәбеҙ. Һаумыгыҙ, ишетеләме? Ишетелә, рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле укытыусылар, ата-әсәләр. Мин зинһар өсөн ғәфү үтенәм и буду говорить на русском, так как, ну, наверное, лучше быстрее в 5 минут уложусь я. Вот я хотел бы, будучи режиссером, конечно, поделиться своим опытом, потому что у нас у всех стоит вопрос в том, чтобы детям передать обучение башкирскому языку. Я хочу вот свой опыт сказать, потому что, вот, например, мой отец, ну, вот я лично никогда, ну, у меня был выбор в жизни, да, вот мне сейчас 47 лет, заниматься башкирской культурой или не заниматься, да. Ну, понимаете, я лично принял решение, что продолжать развиваться, ну, в контексте башкирской культуры, снимать кино на башкирском языке. У вас дети, как бы, да, это свободные люди, невозможно их заставить сегодня вот сделать то, что без их желания. Поэтому перво-наперво, мне кажется, нужен очень серьезный диалог с тем, чтобы у них был выбор. Продолжать путь, который вы делаете, к примеру, преподавателей, культуры. Они могут выбрать свой путь, понимаете? Они могут сказать спасибо, да, я, ну, как бы не буду заниматься в контексте развиваться башкирской культуры. Поэтому, мне кажется, это очень непростой сегодня разговор родителей, которые должны детям передать эту важную составляющую своей культуры, своей истории. Это первый момент. И у ребенка должен быть выбор. Он не может быть насильно к этому, скажем, да, то есть, конечно, желательно передать ему это желание. Через что? Через культуру. Вот я, как человек культуры, снимающий фильмы на башкирском языке, я всегда говорю, что в Древней Греции не было государства. Были полисы, были города. Осталась культура. Да? Культура – это то, что на самом деле нас сегодня объединяет. Вот научный блок в нашем исполкоме Курултая очень большую работу ведет по северо-западному диалекту, по развитию башкирских родов. Но это одна история, а вторая, главная история – это культура, искусство. Поэтому мне кажется, что вот сегодня в культуре, как мне кажется, очень важно использовать образцы высокой культуры для популяризации, для образования наших детей. Вот в Дуванском районе есть юсуповские чтения, да, то есть надо использовать ту культуру, ту наработку, которая у нас была в культуре. И именно культуру привлекать в развитие языков. Я сделал проект онлайн, «Слово земли онлайн». Мы сняли 44 фильма, и мы обращались ко всем жителям республики. И, к примеру, в Дуванском районе Яна Паначева сняла фильм на башкирском языке. То есть надо как можно активно привлекать детей, молодежь к реальным делам. Вот каким образом, что такое язык? Вот это ведь не просто невозможно красиво сказать, и чтобы язык стал частью культуры. Необходимо, чтобы было производство, и это вопрос экономический, политический, как мне кажется. Что невозможно, язык должен стать частью производства, частью обмена и диалога во время производства. И поэтому, если мы, вот, написав стратегию, действительно, у нас республика будет активно и в экономическом плане развиваться, в культурном плане, и тогда язык станет языком производства, понимаете, да? То есть он выйдет из семейного очага, он должен выйти в производственные пространства. На башкирском языке должны строители строить, на башкирском языке должны врачи лечить. То есть вопрос стоит вот именно таким образом. Как мне кажется, что в таком направлении надо двигаться. То есть первое, я хочу сказать, подводя итоги. Первое, нужен диалог с ребенком, который должен принять шлейф развития дальше. Это первое. Второе, это необходимо использовать культуру, потому что искусство можно через кино добиться к сердцу, да, то есть не чисто научным языком говорить, а можно достучаться через эмоции, через музыку, через стихотворение, через поэзию, через кино.
Поэтому использовать надо очень много культуры. Вот именно нашу культуру, башкирскую национальную. И третье, это нужно понимать, что нам, всему башкирскому народу, нужно понимать, что необходимо делать экономический и производственный рывок в будущее. Если этого рывка не будет, то наш башкирский язык не будет развиваться как производственный язык, как язык экономический, как язык финансовый. Мы останемся реликтовым народом, да, который говорит на уровне сяй-сяйнгмы, да, или там еще что-то. Поэтому очень важно, чтобы мы развивали наши производства на местах, чтобы у нас внутри республики строилась новая республика именно в новом контексте. Потому что сегодня очень важно, что это будет за республика, в каком виде мы ее хотим передать. Ведь мы должны на самом деле эту вот республику передать нашим детям. Что мы им передадим? Это очень важно. Поэтому я хочу пожелать всем действительно и научной работы, и пожелать методики, да, и, конечно, диалога с ребенком в семье, потому что он должен через вас получить эту связь и эту любовь к родному языку, к родной культуре, в соответствии к родной истории. Рахмат. Рахмат, һеҙгә ҙур итеп мына сынапта дөрөҫ әйттегеҙ, беҙ ҙә уны гел әйтеп торабыҙ, аңлайбыҙ, ата-әсәләргә еткереп торабыҙ. Сынапта ул туған телгә һөйөүҙе ғаиләнән дә башларға һәм бөтә ерҙән дә мына моң аша, үҙебеҙҙең мәҙәниәт аша үҫтерергә һәм мына үҙебеҙҙең мәҙәниәтебеҙҙең киләсәге булһын өсөн һәм уны аңларлык йырларҙы аңларлык киләсәк быуын булһын өсөн, әлбиттә, телде лә белеү кәрәк. Һәм мына иң мөһим дөрөҫ әйткәнегеҙ, мына һеҙҙе шул тиклем дүрт ҡуллап дип әйтәйем инде, сәпәкәйләп әйтәм, сынапта ул беҙҙең тел менән генә теге өйрәнеү, мәктәптә 2 сәғәт кенә тел менән өйрәнеүгә, әҙәбиәтте өйрәнеүгә ҡалырға тейеш түгел. Әлбиттә, мына математикаһында, физикаһында, химия, биологияһында, башҡорт телендә элеккесә һымаҡ уҡыу мөмкинлеге булырға тейеш балаларҙың. Сөнки шунда ғына үҫеш була, производственный дип әйтәһегеҙ бит инде, сынаптаның киләсәге буласаҡ. Рәхмәт һеҙгә. Айгөлөнөр ҡыҙы, әйҙәгеҙ бына мәҙәниәт тигәс, беҙ Мәсетле районының кураторы Зайнетдинов Миңләғәфүр улына һүҙ бирәйек әле. Беҙ не укладываемся бит инде хәҙер. 2 минут ҡына ул һүҙ һорай. Байназарова Эльвира Метановна булырға тейеш, не әйҙәгеҙ. Беҙ мәҙәниәт тураһында һөйләскәс, шул блокка үскәс, Миңләғәфүр, һеҙгә 2 минут. Звугы да асыҡ ишетелмәйһегеҙ. Звук. Эйе, Сыҡтымы? сыҡтығыҙ әйе. Все, булды. 2 минут һеҙгә. Ярай, 2 минут. Хәйерле кис, яҡташтар. Сөнки мин Мәсетле районынан булғас, төньяҡ көнсығышты мин барыһында яҡташтар тип йөрөтәм. Афариндар, бик матур, шундай мәғлүмәт еткерәләр, Аллаға шөкөр. Нәле Булат Йосопов ысынлапта бик матур итеп телгә алып китте мәҙәниәтте. Сөнки тел, мәҙәниәт, уларҙы бер ваҡытта ла айырып ҡарап булмай. Тел булһа мәҙәниәт була, мәҙәниәт булһа тел була. Киләсәктә, мин әйтәһем киләйем, тағы ла ҡабатлап әйтәм, шундай осрашыуҙар, йәнле аралашыуҙар һәр ваҡыт булып торһондар. Сөнки ошондай информациялар барһына ла барып ете алмай. Ауылдарға, мәктәптәргә менә бөгөн шул хәтлем Мәрйәм апай Бураҡаева, Ғиниәт ағай Сафиуллович һәм инде менә Булат Йосопов, Юлдаш шул хәтлем матур мәғлүмәт әйтте. Мәғариф министрлығы бит инде. Мин дә ошо теләктәрҙе тормошҡа ашыуын теләйем. Һәм һәр ваҡыт ҡабатлап әйтәм, үҙебеҙҙә менә ошо башҡорт телен, урыҫ телен, инглиз телен һәм башҡа телдәрҙе лә яҡшы итеп беләйек. Әгәр үҙебеҙҙең телде белһәк, беҙ ҡалған телдәрҙе тиҙерәк өйрәнәсәкбеҙ. Миңә 2 генә минут ваҡыт бирелгәс, мин кемдәр бөгөн ҡатнаштылар, афариндар, ҙур рәхмәт. Шундай тапшырыуҙар булғанда күберәк ҡатнашырға кәрәк. Бөтөн эште ситкә ырғытырға ла һәм инде 1 сәғәт ошондай йөрәккә май булып ятҡан мәғлүмәттәрҙе алып ҡалырға тырышырға кәрәк. Һәм мин үҙемдең мәҙәниәт тип һөйләгәс, ошо ултырған бар халыҡҡа дәртле бер ҡубыҙ моңдарын бүләк итәм.
Башкорт халык кыйып Порт Артур. Hem barıg'a ruh dileyim. Rahmet. Рәхмәт. Айгөләндарна, дәвам итәйек. Әлбәттә дәвам итәбез. Рәхмәт. Матур сыгышыгыз өчен, безнең сыгышты шайтып көйләп, йөнләндереп ебәргәнегез өчен. Артабан инде мин һүзне бирәм безнең Республика Атасылар комиссиясе рәисенә Байназарова Эльвира Митен кызына. Ул да шулай итеп үзенең вакытын йәлләмәй, арымай, талмай, үзенең шәхси эшләре булһа ла дигәндәй, күп көсөн һала ошо эште алып барырга, Атасылар комиссиясының эшен алып барырга һәм уга һүз бирәбез. Эльвира Митен, һеҙгә һүз. Хәйерле кис ишетеләме? Ишетелә, матур ишетелә. Хәйерле кистәр бөтәгеҙгә лә, арағыҙҙа таныштарҙы күрәбеҙ. Булат ағай Юсупов, я хотела вас еще продолжить, добавить от вас не только то, что вы сказали, но мы с этим полностью соглашаемся, но еще мы должны науку на родном языке развивать, потому что научная мысль, она дает развитие этому народу следующую ступень. Вот она шуны уйлап та бит. Мына 17-нче елда бит инде без нисек торып калдык ата-әсәләр менән. Гаризаларга барып төштек бит инде. Мәктәпкә барһак, безгә әйтәләр, не положено вам. Әйтегез, не положено. Шан ата-әсәләр менән ултырдык та нисек инде не положено дип уйланык та хәзер. Бер төркем һөйләшеп алдык инде. Һөйләшеп ултырдык та кайда барабыз, нимә эшләбез? Берәмләп безне һындыралар, берәмләп безнең телебезне бетерәләр. Телебез балалар һөйләшмәй. Мәктәптә бирелмәгәс, ул өйдә генә торып калһа, ул бит инде тел һайгай. Ул байлыгы бөтә телдең. Ә ул бит ысындан да әдәбиәттә лә, мәктәптә лә ул төрлесә башкортса балаларга укыл бирергә тиеш. Чөнки укытучылар бит инде улар халыктың әсәһе дип әйтергә була. Чөнки укытучысы мына нимәне бирә балаларга, шуны балалар үзенә кабул итеп, шуны арттан алып баралар. Мына укытучылардан да күп тора бит инде. Шайтып уйланып йөргән моменттарда булды бит инде. Шан без бернисә төркем ата-әсәләргә йылдык та ултырабыз, нимә эшләбез дип. Ярар ату, әйдәгез ату, корылтайга барайык. Корылтайга нишәп, чөнки корылтай җәмгыятькә таянып эшләй. Ул легитимная организация булды бит инде ул моменттарда. Хәзер гына нисек менә корылтай бүгенге көндә корылтайның исеменнән, халыктың исеменнән корылтай сыгала. Әйдә ату ата-әсәләр менән шунда барайык. Ярар, бардык, килдек, һөйләштек. Рәйсә Абдрахмановны хуплап, яңы гына мына Рәйсә Абдрахмановны да ултырайны. Яңы гына мына конференция үтте, ата-әсәләрде корайык дип, кайдан алайык дип уйлаган моментта һез килеп сыктыгыз дип. Менә умная мысля приходит вместе всем дигән һымак инде. Шул моментта безнең ата-әсәләрнең положениеһын булдырдык. На демонстрация экрана миңа бирмәйләр шул йәл, мин күрәтәйем дигән үзебезнең фотографияларда. Минең ахиретем әйткән һәм мактангандан әйтмәйем, мин һеҙгә фәһем күрәтерлек дип әйтәм тием инде. Без положениены булдырдык та конференция үткәрдек. Ул конференциялар гына эш тормай бит инде. Ул безнең генә, ул башланды гына бит инде. Без эшләй башладык точечно. Безгә сигнал килә, без барабыз министерствога, барабыз корылтайга, Рәйсә Абдрахмановна, анда Ишемгулов Амир Мөхәммәтович сактайны. Ултырабыз мозговой штурм. Хәзер нимә эшләбез? Кайда барабыз? Безгә нимә дип әйтәләр? Нинди законнарга без таяна алабыз? Нисек без уны талап итә алабыз? Бергәләшеп ултырып, бердәм булганга,
Без күп эшләрне, күп ыңгайлаттык бу эшләребезне. Шул осоры исләйгез микән, туган телдәрне вариатив өлешкә индерәбез дигән закон сыгырга тиешме? Без шунда хәзер нимә эшләргә белмәй аптырап утырдык та нимә эшләйбез? Ярар аты хәзер анда ниндидер уйлар бергә төпләнеп килеп сыкты бит инде. Әйдә аты бөтә республиканың апәсәләрдән яек култамгаларды хат язайык. Бу яңа законга үзгәрешләргә без риза түгелбез дип 4-5 көн эчендә без 17 мең култамга яйдык. Бөтә республика буйлап, кайберәүләр катнашкандарdır да. Уларды йыйып, төндә уларды законга таянышлы дигәндәй, уларды оформлять итеп, уларды йыйып, бер коробкага салып, үзебезнең аксаларды йыйып, үзебез акса йыйдык та, үзебезнең вәкилебезне Руслан Бикининде җибәрдек президент Путинның кабул итү бүлмәһенә. Алып барып тапшырды. Татарстан бездә шул ук бездә хупланы, улар икенчерәк юл менән киттеләр, улар һәрбер кешенән аерым хат алдылар. Ә безнең дөем бер хаттан килеп сыкты. Шул закон шул поправка кабул итмәүенә безнең зур өлешебез булды. Шулай ук мына безнең нинди генә закондар нинди генә кытыршылыктар килеп сыкмаган атасылар мына безгә бит җибәрәләр, сигнал бирәләр. Мына минең баламды шунда укытмыйлар, монда бирмәйләр, монда ярты гына сәгате калды. Нимә эшләйбез? Без шулай итеп һәрбер ата-әсәләрне бер баланы бер сигналды ла без ситтә калдырмайбыз, һәрберсе менән точно эшләйбез. Сыгабыз ранога, сыгабыз директорларга барабыз, мәктәптәргә барабыз. Ничек улай, мына ата-әсәләр теләйдер, әмма килеп сыкмай дип. Менә былтыр, мисал итеп әйткән килә, 63-нче садикта, балалар баксагында Өфөлә бер төркем ата-әсәләр йыелгандар да башкортса балаларыбызга башкортса группа сабы дип йөрүнеләр. Бирмәйдәр дә куялар. Улар безгә мөрәҗәгать иттеләр. Без Корылтай менән бергә ул бер көн эчендә генә эшләнә торган эш түгел, мына адымлап, мына шунда шуны сама гаризагызды алып барып тапшырагыз. Ул гаризаларды хат менән шатып теркәйһегез, уларның явабын бер айдан көтәһегез. Шатып артабан адымлап алып барып, ярты ел эчендә без группаны балалар баксаның төркемен астырдык. Шулай итеп һәрбер урында эшләргә була. Әмма тик мына һәрбер районда ата-әсәләр комиссия булһа, шулай итеп безнеке һәммәк без уларга ярдәм итәргә әзер. Безнеке һәммәк шулай итеп эшләп барһа, безнең республикала башкортса һөйләшмәгән бала калмас иде. Башкортса һөйләшмәгән кеше калмас иде. Бөтәһе һөйләшерне һәм үзебездән тора. Статус языка. Үзебез мына ничек тоябыз ул телгә, мына үзебезнең нинди карашыбызны без үзгәртмәенчә, без бер нәмә яшәй алмыйбыз. Ата-әсәләрдән бүген күп нәмә тора. Мәктәптә уның хокугы зур. Шул тиклем бөтен яктан ата-әсәләргә нимә әйтәм, зеленый свет дигән һәм. Үзем дә эмоциональ һөйләшкә сорсага үсәм дә китәм, чөнки үземнең телем дә бозылган вакытында. Мына мөхит булһа, башкортса бит бөтәбез дә һөйләшерне, бөтә ердә мына әле мына укып йөрим югары йортында. Башкортса мына укыһам югары йортында. Мин рәхәтләнеп дигәндәй һәм ошонда мин белемем менән дә, эмоциям менән дә бүлешә алырмын. Әмма ул мөхит булмагач, мин руссага күсәм дә китәм, чөнки мин эмоционально легче на русском выразиться. Потому что это окружает меня. Әгәр дә башкортса, мына мөхит башкортса булһа, эмоциональ яктан да, төрле яктан да башкортса гына һөйләшерләр балалар да, өлкәннәр дә бөтәһе. Шуңа менә ата-әсәләр һәрбер районда, һәрбер калала, һәрбер мәктәптә талаптар куеп, ата-әсәләр бергәләшеп эшләһәләр, без үзебезнең күп эшләребезне башкарырбыз. Әле башкара торган эшләр күп. Менә бүгенге көндә история, тарих, башкорт халкының тарихы мәктәптәрдә тиешле кимәлендә бирелмәй.
тарихты оныткан, это Иван, не помнящий родства своего. Шуға бізге хәзер ата-әсәләргә бергәләп, үзебезнең тарихыбызды, мәдәниятебезде, телебезде балаларыбызга алып барып тапшырыр өчен үзебезгә яуаплылык алып, ошо мәктәптәргә һәм бөтә йортларда үзебез талап куярга тиешбез. Шулай итеп безгә һезнең бөтәгезгә мөрәҗәгать итәм, безгә кушылырга һәм үзегезнең хәлегездән килгәнчә ошо юлда эш башкарырга. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт, Эльвира Метенкызы, бик матур итеп, һәйбәт итеп әйттегез. Аңлаттығыз, презентацияны сынап та күрәтһәк, безнең анда эштәр, юнәлештәр күп ине, әлбәттә, нисек эшләгәнебезне күрәтернек, ул бит инде төрле яктан менә безнең сынапта эш ул туган тел менән генә, шул мәктәптә укыту менән генә бәйле түгел. Без төрле яктан да менә үзе Эльвира Метенкызы безнең психолог һәм ул әзер ата-әсәләр менән шулай ук психология, балалар менән нисек дөрес аралашырга, ни өчен менә психологик яктан ни өчен туган телдә аралашу кәрәк, билингвизм тураһында төрле шундый кызык темалар менән очрашулар әзерләй. Улар артабан буласак, ала берһә. Һәм төрле без балалар менән, ата-әсәләр менән бергә экологик сараларда узгарганыбыз бар, бергә сыгып табигатькә матур итеп уендар, балалар менән башкортча уйнап, йырлар йырлап, бәюҙәр бәйеп, шундый сараларда узгарган булды. Балаларның һаҡлау көндәренә лә, балалар һаҡлау көнө 1 июнь һәм менә башҡорт теле көнөндә лә үҙебеҙҙең көсөбөҙ менән ата-әсәләр без Салауат Юлаев майҙансығында һәм Өфө ҡалаһында ҙур ғына сауда үҙәктәрендә башҡорт моңо теле ишетелһен дип, унда башҡорт ата-әсәләрен балалары менән бергә йыйып, төрлө уйындар һәм конкурстар уҙғарғаныбыҙ булды. Һәм мына әйтергә кәрәк, һәр бер районда ошо ата-әсәләр ойошоп эштәрҙе башҡарыуы мөмкин. Был бөтә эштәр менә башҡа ойошмалар менән дә эшләргә кәрәк, ағинәйҙәр менән дә эшләргә кәрәк. Башҡорт ойошмалары үҙенең теленә, милләтенә битараф булмаған беҙҙең башҡорт ойошмалары күп кенә һәм урухташтар менән бергәләшеп, төрлө сараларҙы бергәләп уҙғарга кәрәк сынапта. Балаларҙы ылыҡтырыу өсөн, менә һин телде генә уҡыйһың тип түгел, һәм менә ошо ерҙә бер бәләкәй генә реплика яһар инем мин Булат ағай Юсуповна, әҙ генә ағай тип әйтергә Булат Юсупов менән саҡ ҡына килешеп китмәҫ инем, выбор булһын тип балаларҙың. Менә мәктәптә күп кенә предметтарҙы биргәндә, нимә бирәләр, шуны уҡыйҙар бит инде. Сынапта ул бала бәләкәй сағында ул аңлап етмәүе лә мөмкин. Ул менә хәҙерге гаджетлар менән, ниләр менән заманса ҡарап, ул теленең кәрәклеген аңлап етмәүе лә мөмкин. Шуға балаларға ул аңнар, Мәрйәм апай әйтмешләй, 7-7-һе еткәс, кеше аңлай башлай, үҙенең тамырын эҙләй башлай. Һәм шунда ул, әгәр ҙә уға телен һалынмаған икән, 40 йәштән һуң, 47 йәштән 7-7-һе тийләр бит инде, 49 йәшенән 50 йәшкә, ул һағына башлай үҙенең телен, нимәлер эҙләнә башлай, уға етмәйәсәк шул менә үҙенең сила рода тип әйтәйем инде, теленең белмәүе уға ҡамасаулаясаҡ. Һәм беҙ балаларыбыҙҙы шул ваҡытҡа, әгәр ҙә ул теле кәрәк сағында, һуң булырға мөмкин. Шуға беҙ яуаплы ул туған телде белем бирер өсөн, туған телен бала белһен өсөн. Ул выбор тип әйтмәҫ инем мин. Баланың бөгөнгө көндә ул һайлау мөмкинлеге түгел. Ул аны белергә тейеш. Һәм артабан әйҙәгеҙ һеҙ менән тағын үҙебеҙҙең фекер алышыуҙы дауам итәбеҙ. Мин тағын һеҙгә бер һорау бирәм, хөрмәтле ата-әсәләр, уҡытыусылар. Менә ошо бөгөн бирелгән мәғлүмәт һеҙгә бөтәгеҙгә лә аңлашылдымы һәм мәғлүмәт кәрәклеме? Шуға әгәр ҙә һеҙ кәрәкле тип һынайһығыҙ икән, ошо биргән бөгөн мәғлүмәтте, ошо осрашыуҙы ойошторғанды плюс ҡуйып сығыуығыҙҙы һорайбыҙ. Әгәр ҙә һеҙ аны белгәнһегеҙ икән һәм мәғлүмәттең артыҡ кәрәге юҡ икән, минус ҡуйығыҙ. Әйҙәгеҙ, әүҙем генә, тиҙ генә үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе беҙгә еткерегеҙ. Һәм мин һеҙ үҙегеҙҙең яуаптарығыҙҙы биргән ваҡытта һеҙҙең менән бер яңылыҡ менән
уртаклашкым килә, бик һәйбәт яңылык был. Бүген генә менә сықты был яңылык. Башкорт теленән әле правительство, безнең хакимият, республика хакимияте үзенең бюджеты тарафынан сыгарган карар башкорт региональ экзаменын булдырырга. Выпускной экзамен по башкирскому языку. Это как ЕГЭ һымак, ул башкорт теленән була. Һәм уның әлбиттә был бал өстәясәк дип уйлайбыз инде без нигә югары уку йортларына ингәндә. Һәм ниндидер менә тагын мөмкинлек бирә, һәм башкорт телен нимәгә укырга дигән түгел, менә башкорт теленән шундай региональ экзамен биреп, аның артабанда үсешенә бик мөһимле дип уйлайм был адым. Рәхмәт фикерегез өчен. Һәм әйдәгез хәзер инде без күргебез килә, һезнең менән аралашып, һезнең менән фикер алышып, һезнең тәкъдимдәрегезне ишетергә теләйбез. Менә мәсәлән, Дыуан районынан ата-әсәләр комиссияһы төзелгән дип аңланым мин, безгә шундый исемлек ибәрелде. Һәм Дыуан районынан ата-әсәләр комиссияһы рәисен безгә бәйләнешкә сыгырга һорайбыз. Рәхим итегез. Дыуан районынан ата-әсәләр комиссияһы рәисе. Казаханов Илнур Кави улы. Бәйләнештәме? Юкса киткәннәрме? Так, әле 79 булай. Ринат Ризаевич, Құрылтай рәисе, бәлки бәйләнештәдер. Дыуаннар кайда? Күренмәйләр маташы. Дыуаннар перекличка пока үдегез арагызда әйтегез, шултыратыгыз сыккан бәйләнешкә. Һәм әлегә Мәсетле районын әйдәгез, Мәсетле районы буенча кем ата-әсәләр комиссияһы безнең менән бергә эшләргә әзер. Теләүселәр, бәлки бардыр һезнең арагыздан, һәм бәлки уйлаганһыгыздыр, кем рәисе, рәис урынбасары буламы һезнең район буенча, безнең ата-әсәләр комиссияһының филиалында безнең менән бергә эшләргә теләүселәр, рәхим итеп сыгыз эфирга, әйләнешкә. Мәсетлән тәкъдим булды ул, Хафизова Гөлгүнә Дамир кызы. Бәйләнештә микән? Әлбәттә, безнең осрашу вакыты күбәйеп китә инде, но шулай да без уйлайбыз кирәк. Хафизова юкмы бәйләнештә? Кайда булгандар алар? Дыуан, Мәсетле. Бәлки улар булмаһа ла башка теләүселәр бардыр. Кем? Сакына тагын әйтеп үтәм, ошо филиалдар булдырып, һәрбер районда, менә аңлатабыз бит инде, бергәләп эшләргә кирәк. Районның башкорт ата-әсәләрен шулай дип берләштереп, бер чат булдырып, шундай максат һезгә максат дип әйтмәйм инде, шундай тәкъдим итәбез. Районда шундай эште алып барырга, бөтә башкорт ата-әсәләрен алыктырырга бер чатка, һәм һезнең рәисегез һәм рәис урынбасары безнең дөйем республика башкорт ата-әсәләре чатына индереләсәк, без анда шундай мәгълүмат алып барабыз, һез аларны үдегез артабан таратаһыгыз. Шулай ук бөтә ата-әсәләрне без сакырабыз, безнең мин язып үткән ата-әсәләр комитеты төркеменә инергә, андагы мәгълүмат менән язылырга төркемгә, андагы мәгълүмат менән бүлешергә, таратырга. Чөнки шул мәгълүмат та кайһы сак кешегә бернинди хәлгә эләккәндә, ул ярдәме тияр дип без ышанабыз. Әйдәгез, улай булгач, Балакатайдан кем теләүсе? Теләүселәр бармы? Балакатайдан ата-әсәләр, безнең рухлы, актив ата-әсәләр бармы? Кемдең
теләге бар безнең менән бергә эшләргә, үзенең өлешен индерергә, ошо дөйөмешкә, телебезнең үстерүгә, милләтебезнең киләсәгенә битараф булмаган ата-әсәләр. Балакатайдан кем бар? Бармы теләүселәр? Әйдәгез сыгыз бәйләнешкә, микрофоныгызды яҙығыҙ да, йә булмаһа чатҡа яҙығыҙ иң кәмендә. Әсәләр, әйҙәгеҙ, әүҙемерәк егеттәр, ҡыҙҙар, беҙҙән генә тора бөгөн. Киләбеҙ. Бәлки башҡа райондан, әйдәгез Салауаттар. Салауаттарҙан булырға тейеш. Һеҙҙең исемегеҙ, районығыҙҙың исеме шулай. Берәүҙә ятып ҡалырға тейеш түгел. Уң ҡул булырға тейеш. Әйҙәгеҙ эфирға сығығыҙ, чатҡа яҙығыҙ, мин теләйем тип. Үҙ өлөшөмдө индерергә. Назиләне күрәм. Ничек өндәшмәйһегеҙ? Һүҙ бирергә кәрәк. Назилә, һеҙҙә ата-әсәләр активный түгелме ни? Әүҙем генә түгелме? Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Мин ҡайғыларҙы ҡасан әйтәләр икән тип көтөп ултырам. Сиратта Сабыр ғына. Ҡайҙагыҙ ҡыйғылар сығайыҡ та, әйҙәгеҙ башлайыҡ, ҡыйғыларҙан башлайыҡ. Ҡыйғылар ҡыйыу икән, әйҙәгеҙ. Рәхмәт. Әле тыңлап ултырам да, был матур осрашыуҙың аҙағына ғына килеп өлгөрҙөм. Шуға күрә теге алда нимәләр әйтелгәндәрен ишетмәгәс, йөрәктең бөрмәйеше китеп булып тора. Берәй ерҙә яҙмаһа булыр микән? Мәрйәм апайҙарҙы, Ғиният Ҡунафиндарҙы, Разилия Расиховналарҙың сығыштарын яңынан тыңлап булыр микән тип уйлап ултырам. Әлбиттә, был яҙма беҙҙең туған тел изге аманат проекты буйынса ла төркөм бар, контакте, беҙҙең грант. Шунда буласаҡ, бөтә яҙма, Зумдың яҙмаһы ла буласаҡ. Әле бына тыңланым да, ысынлап та ата-әсәләрҙе бер ергә йыйып республикала булдырылды бит, туплай башланығыҙ. Был бик матур эш, бик кәрәкле эш. Бер үҙең теге ел өрәлә, осрала ебәрә, күмәкләгән яу ҡайтарған тигән кеүек, ил төкөрһә күл була. Бергә йыйылырға тигән фекерегеҙ бик төплө, урынлы һәм бөгөнгө көндә бик ныҡ актуаль яңғырай. Аңланым да, үҙебеҙҙең районда ла тиҙерәк шундай мөмкинселек бар бит инде хәҙер чат булдырырға. Тиҙерәк ата-әсәләрҙе йыйырға кәрәк икән. Иң беренсе үҙебеҙҙең мәктәптән башҡа ата-әсәләрен йыйырға кәрәк икән тип үҙемә шундай алып дәртләнеп ултырам инде. Яҡын киләсәктә йыйылырбыҙ, әлбиттә ҡушылырбыҙ һәм бергәләп пландар ҡороп, һөҙөмтәле эшләргә тырышырбыҙ, Алла бирһә. Рәхмәт, бик матур. Һеҙҙең исем, фамилияғыҙҙы миңә чатҡа ебәрергә мөмкинме? Яҙып ебәремен, әйе. Сара бөтөү менән үҙем яҙып ебәремен. Хәҙер инде мин һеҙгә, хөрмәтле ата-әсәләр, әле сығып китергә ашыҡмағыҙ, тағын бер нисә минут һеҙҙең иғтибарығыҙҙы алып, һеҙгә үҙемдең презентациямды тәҡдим итәм. Нимә эшләргә бына? Беҙ нимә өсөн әйтәбеҙ икән, әйҙәгеҙ ата-әсәләр комиссия төҙәйек, күбеһе бәлки аңламайҙыр. Ошо бәлки бына минең презентациянан һуң, ниндәй маҡсаттар әйткәндән һуң, бәлки һеҙ һуңынан эште башлап китерһегеҙ тип, эште башлау кәрәк, мотлаҡ. Көтөргә, ҡайҙандыр бөгөн көтөп ятырға мөмкинлек юҡ. Бына шулар эшләр әле, дәүләт эшләр әле, тип кемдәндер көтөргә түгел. Бөгөн ысынлап та беҙ үҙебеҙ шул эштәрҙе башларға тейешбеҙ. Һәм нисек, нимә икәнен, бына мөмкин булһа, Батырша, минең презентацияны мин телефон аша сығара алырмы икән аны? Хәҙер. Әллә юғалдыммы? Юҡ, телефон аша минең мөмкинлек юҡ бөгөн. Батырша, минең презентацияны ҡуйығыҙ әле, зинһар.
Миләүшә Фазлетдиновна, куя аламмы Батырша презентацияны? Әле былай Куйды. мин күрмәйем. Хәзер таптык. Әйе, мына тагын да әйтеп үткем килә. Күрдегезме? Туган тел изге аманат. Артабан Батырша. Безнең менә бүген әйтергә һезнең тәкъдимдәр. Артабан нимәнән башларга? Нисек менә һәрбер ата-әсәй нисек туган телен үстерүгә, милләтен киләсәгенә битараф булмаһа, нимәнән башларга? Безнең тәкъдимдәр шулай, әлбиттә, гаиләнән башларга кирәк. Туган телгә һөйү гаиләнән башлана. Нисек аны бүгенге заманда нисек эшләргә мөмкин? Әлбиттә, бишектән алып балаларга туган телдә йырдар йырларга, иң кәмендә хәзер менә аудио башкортса әкияттәр дә бар, уларны куярга мөмкин. Башкорт моңын өйдә тыңларга күбрәк йырдарын, курай моңдарын балалар белеп үссен, ишетеп үссен һәм башкортса китаптар алыгыз. Хәзер матур шундый башкорт телендә әкияттәр сыга башланы. Шуны ла уларны алып кулланырга кирәк, әлбиттә. Артабан күрәтегез әле. Шулай ук әзрәк кенә үскән балалар өчен замансала мөмкинлектәр бар. Google Play-га менә хәзер күбегезнең бөтә смартфон гаджетлары бар бит инде, әйме балаларның да бар бөтәһенең дә. Кушымталар төрле һуңгы 200 ел эчендә шул тиклем кызык, зауыклы кушымталар башкортчага сыкты. Башкорт телен өйрәнүгә улар бик шундый үзенең нәен халат дип әйтәм инде. Ниндәйдер көстен теге кызык итеп шулай бирелә шундай телде өйрәнүгә. Мәсәлән, әлифбә дигән шундай кушымта бар, IQ балабаш, шуннан башкортса Fieldwork дигән башкорт телендә менә уйлап хүлләрде табырга мөмкинлек бар бит инде. Шулай ук хәзер заманса уенчыктар да килеп сыкты. Баштой дигән фирма менә планшеттар һәм смартфондар әлиф башкортса әлифбәне алфавитты өйрәнер өчен мөмкинлектәр тудыра. Артабан нисек нимә эшләргә? Менә гаиләнән ярар, бала гаиләнә телен белә икән, артабан балалар баксаһына китә, күбе шундый осрактар менән тап булды дип әйтәйек инде. Менә балалар баксаһына йөри башлаһа, дөйем баксаһына башкорт төркеме булмаһа, башкорт балалар баксаһы булмаһа, ул тиз генә рус теленә баланың теле бозыла да китә бит инде. Һәм үз телендә һөйләшмәй башлай бала. Шуга менә психологик безнең беренче башкорт теле укытучылары съездында без дә атасылар катнашкайнык һәм шунда бер исеме кемдер хәзер онытып торам, бер фән эшмәкәре менән бер доктор менән шундай фикер алышу булгайны, ул шулай дип әйтте инде. Башкорт түгел, бөтенләй һәрбер туган телдә алып әйткәндә, улар шундый фәнни эзләнүләр алып барганнар. Күптән инде эзләнүләр алып барганнар Мәскәү институтына. Һәм ул шулай шундый фикердә әйтте. Ул менә фәнни яктан закрепленный дип әйтәм инде научно. Баланың психофизиологик үсешенә туган телде белү генә түгел, туган телдә үсү, туган тел мөхитендә үсү мотлак кирәк, 9 яшенә тиклем. Менә шуга без тырышабыз инде балаларны башкорт төркемнәренә бирергә кирәк балалар баксаһыннан һуң. Һәм башкорт балалар баксалары асыр кирәк. Һәм 1-4 класска барганда башкорт класстары башкорт мәктәпләренә алып барырга тырышыр кирәк. Һәм уларны асыл өчен, шуны булдырыр өчен берләшеп, ата-әсәләр менән шул хәзер бер максатлы ата-әсәләр менән берләшеп, гаризалар язып,
балалар баксаһы мөдиренә шул гаризаларҙы тапшырып, һәм мәктәптә лә директорға башҡорт классын менә башҡорт телендә уҡытыу булһын өсөн 1-4 класста әлифбә, математика, тирә-яҡ һәм тәрбиә биреү башҡорт телендә булһын өсөн башҡорт класстарына балаларҙы яҙҙыртыр кәрәк. Уның өсөн нимә нисек эшләргә беҙ әлбиттә өйрәтәбеҙ. Беҙҙең төркөмдә ғаризалар бөтәһе лә өлгөләре бирелгән. Киләһе слайдты күрәтегеҙ әле, зинһар. Киләһе слайд. Мына был ғариза өлгөһө. Артабан тағын Батырша. Артабан тағын 9-нчы слайд шикелле. Мына ошо слайд. Мына ғаризалар өлгөләре бөтә. Балалар баҡсаһына башҡорт төркөмө булдырыр өсөн, туған телде уҡыр өсөн, кәрәкле кимәлле туған телде уҡыр өсөн, сөнки туған телде иң кәмендә, әгәр ҙә дөйөм мәктәптә икән, 1 сәғәт тел, 2 сәғәт әҙәбиәт, кәмендә 3 сәғәт аҙнаһына булырға тейеш. Хәҙерге ваҡыттағы кеүек, ҡайбер мәктәптәрҙә аҙнаһына ярты сәғәт кенә түгел, ул бөтөнләй беҙҙең хоҡуҡтарҙы боҙоу. Һәм мына шуларҙың ғаризаларҙың өлгөләре бөтәһе лә беҙҙең төркөмдә, мына файлы тигән документтарҙа, шунда бөтәһе лә бирелгән. Шунда инеп, үҙегеҙгә күсереп алып, мөмкин улар менән ҡулланырға. Тағын нимәһен әйткем килә? Мына башҡорт төркөмдәрен асыр, балалар башҡорт төркөмдәренә балалар баҡсаһында йөрөһөн өсөн, һәр бер дөйөм, әгәр ҙә башҡорт балалар баҡсаһы юҡ икән, мөмкин дөйөм балалар баҡсаһында башҡорт төркөмдәрен асыу өсөн беҙҙең Башҡортостанда бар, хәҙер бит инде бала тыуыу менән беҙ электрон сиратҡа яҙылабыҙ, шулай бит? Электрон сиратҡа яҙылған саҡта бар мына сайт «Электронный очередь в дошкольное образовательное учреждение» тигән сайт бар. Ана шунда инәһегеҙ бит инде электрон сиратҡа торор өсөн. Шунда мөмкин һайларға үҙегеҙҙең мына язык воспитание тигән бар, язык группы. Шунда үҙегеҙҙең телегеҙҙе, башҡорт телегеҙҙе һайлап, шунда сиратҡа яҙғанда уҡ үҙегеҙҙең телегеҙҙе һайлап яҙыр кәрәк. Һәм артабан мына хәҙер, мәсәлән, һеҙ 2021 йылда мына сентябрҙә балаларығыҙ балалар баҡсаһында бара икән, әйме, йә ниндәйҙер икенсе төркөмгә күсә икән, һеҙ шул төркөмгә үк ул башҡорт төркөмө булһын өсөн хәҙерҙән үк, хәҙер мына февраль айында ғаризаларҙы бирә башлар кәрәк, мөдиргә йыйып бирә башлар кәрәк. Нимә өсөн? Ярты йыл эсендә бөтә аҙымдарҙы үтеп, ошо сентябрь айында башҡорт төркөмдәрен һәм башҡорт кластарын асыу өсөн. Шулай уҡ кемдәрҙең балалары 1 класҡа бара икән, 1 сентябрҙән уларға ла хәҙер үк ошо ғаризаларҙы минең туған телдә балаламды уҡытҡым килә тип, ошо минең хоҡуҡ конституцияла, Рәсәй Федерация һәм Башҡортостандың конституцияһында бирелгән хоҡуҡтарымды талап итеп, үҙегеҙҙең ғаризаларығыҙҙы хәҙер үк биреп ҡуйыр кәрәк мәктәп директорҙарына башҡорт классын асырға. Иң беҙ әйткән инде, тәҡдим иткән, башҡорт мәктәптәрендә балаларҙы уҡытырға тырышыр кәрәк, һәм унда башҡорт мөхите булһын өсөн, ысынбарлыҡта башҡортса 1-4 кластарҙа күп кенә әйтеп үтелгән шул уҡ музыка, тәрбиә, тирә-яҡ, математикалар башҡорт телендә булһын өсөн директор менән һөйләшеп талап итер кәрәк. Киләһе слайдты мөмкинме? Киләһе слайд тағын, мынаһын инде әйтеп үтте беҙҙең Эльвира Метановна. Киләһе слайдты, артабан. Юҡ, мына үтеп киттегеҙ. Мына шуға көнүҙәк мәсьәләләр бөгөн әйтеп үткем килә. Бөгөн башҡорт ата-әсәләр алдында мына шундай көнүҙәк мәсьәләләр тора тәрбиәгә, уҡытыуға килгәндә әлегә. Әлбиттә, улар беҙҙең мәсьәләләр күп, беҙҙең балалар менән бәйле, улар ғына түгел, төрлө яҡтан тигәндәй, әммә менә ошо башҡорт теленә һәм тәрбиә биреүгә килгәндә, беҙгә мотлаҡ мына башҡорт балалар баҡсаларын астырыу эшен алып барыр кәрәк. Һәм әйтеп үттем бит инде, дөйөм балалар баҡсаларында башҡорт төркөмдәрен булдырыу.
башкорт мәктәптәрендә 1-4 класста башкорт телендә укытуды талап итү һәм туган тел һәм әдәбият дәресләрендә туган телен һайлау. Менә әйтәгез, хөрмәтле ата-әсәләр, мин бик без инде шул тиклем без нык өмет итәбез. Менә ошо эшкә һез кушылырһығыз дип, үзегезнең хукуктар менән кулланып, март, апрель, май айында уку планы кабул ителгәндә, һәрбер мәктәп уку планын кабул итә. Менә хәзер әзерлек башлана уга. Уку планын кабул итә. Һәм һез, ата-әсәләр, ошо уку планын кабул иткәндә, үзегезнең фикерегезне yetkерергә һезнең хукуктарыгыз бар. Сөнки вариатив өлештө ата-әсәләр менән бергә карар итәләр. Нинди предметтар укырга, нинди кимәлдә. Шуга үзегезнең хукуктарыгызны белегез, кулланыгыз дөрес итеп. Һәм уку планын кабул иткәндә гаризалар, һезгә әзер генә биргән гаризаларны култамгалар куеп куймагыз, әзрәк кенә аңлап, менә алдан ук безгә менә туган тел кәрәк, ошонча сәгатьтә безнең туган телебез башкорт теле дип, үзегезнең телегезне һайлап языгыз. Сөнки ул менә бала, һез әгәр дә уйлаһагыз икән, теге ЕГЭ рус телендә, шуга ЕГЭ рус телендә, шуга минем балама башкорт теле нимәгә ул рус телен һайлайм дип, ул бик хаталы караш, һәм уны менән белү менән генә, ул бит инде ЕГЭ бирү менән генә дөнья бетмәй, ул гына, ул бәләкәй генә адым булып тора. Һәм уны өйрәтергә былай да рус теле сәгатьләре бигрәк күп, етерлек, һәм ул сәгатьләрдә уларны биреп өлгерергә, биреп уларның мөмкинлекләре бар укытучыларның. Киләһе слайдта мөмкинме? Бөтә ошо эштәрдә, әгәр дә һезнең берниндидер кыенлыктар килеп сыкһа, безгә языгыз, мөрәҗәгать итегез. Безнең төркемдә, ата-әсәләр комитеты ВКонтакте төркемдә сообщение дигән шундай ней бар, бүлек бар бит инде. Шунда сообщениегә язырга мөмкин. Безнең телефондар буенча хәзер биреп үтәбез. Һәм ниндидер шундай, әгәр дә һезнең хукуктарны бозалар икән, ниндидер һораудар килеп сыга икән, үзегезнең талаптарыгызны, теләктәрегезне, һорауларыгызны yetkерегез. Милли мәгариф бүлеге, мәгариф министрлыгының менә һезгә кызу линиясының телефондарын бирәбез. Күрәһегез экрандарыгызда, шулаймы? 218-03-52 һәм 218-03-53. Менә шу телефондарды үзегезгә язып алыгыз һәм мөрәҗәгать итегез. Артабанга слайдты тагын бирһәгез, Батырша. Әйе, менә безнең менән бәйләнеш, безнең контакттар ушында. Әйтеп үткәнчә ВКонтакте, менә WhatsApp телефоны, безнең почта һәм ышаныч телефондары. Язып алыгыз, зинһар, ошо телефондарды һәм күсермәй торыгыз әле бу безнең бу слайдка. Тегенеһен кире куйһагыз, Батырша. Әйе, шул торһын, шул торып калһын. Шуның менән һезнең менән осрашуга минең әйткәннәрем тамам дип әйтәм инде. Охшанымы, юкмы, үзегезнең фикерегезне языгыз, кемгә охшаны, кәрәкле булды бу мәгълүмат, плюстар куеп сыгыгыз. Ниндидер тәкъдимдәрегез, кемдеңдер һүзләрегез бардыр әйтергә, әйдәгез бәйләнешкә сыгып, безгә хәзер менә микрофондарыгызны кабызып, кемдең әйтер һүзе бар, әйтегез, зинһар. Мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә. Булат Юсупов. Я хотел бы, знаете, вот, чтобы посоветовать, так как у меня есть своя киношкола онлайн, и я как бы все время набираю людей учиться, да, в киношколу, делаю бесплатные вводные мастер-классы, и у нас уже там 220 фильмов снято за 10 лет, любительских. Вот здесь должна быть, мне кажется, такой же подход. Нужно посчитать количество, да, сколько сегодня учатся башкирских детей в детских садах и в школах. Вот прям взять, посчитать в этом году и поставить план нам на следующий год
чтобы у нас статистика увеличилась может, ежемесячно даже, да, то есть чтобы мы ориентировали свое развитие не просто на красивые лозунги, но оно привязано было к результатам, да, вот количество детей там в Дуванском районе, я не знаю, в Кигинском районе, да. И второй момент, мне кажется, что вот сейчас очень важное слово технологии есть такое, да, вот я прям заглянул, пока смотрел вашу презентацию на вашу социальную страничку, очень много информации там. Нужна, мне кажется, какая-то пошаговое такое, как действие, да, первый шаг, вот надо это сделать, да, обратиться. Второй шаг, вы знаете, именно технология нужна сегодня, потому что вот когда начинают ремонтировать квартиру, да, приходят ремонт, делают, да, вот мастера говорят, вначале это, вначале это, да, то есть они знают технологии, это быстро делается. Если ты без технологий будешь делать, ты вначале там покрасишь, я не знаю, там полы, а потом побелишь потолок, у тебя все будет грязное. То есть нужна от вас технология, которая позволит с минимальными издержками добиться максимальных результатов. И если это будет написано, то у родителей будет инструкция пошаговая, которой они будут идти и по шагу отчитываться вам, и вы будете отслеживать показатели. Это уже такой научный подход, и тогда вы сможете контролировать процесс, да, потому что самое важное не только начать, да, но еще и контролировать. Вот это я хотел сказать. Әлбиттә, моны һез әйттегез, тимәк, һезнең ундай һорауыгыз туугас, без әзрәк кенә аңлатып итмәгәнбездер дип уйлайм. Мин үземнең хатам дип уйлайм инде бу. Минең презентациялар әле ул бар иде, пошагово нимә эшләргә, ата-әсәләргә берләшергә, үзләренең райондарында чаттар булдырырга, рәисе һәм нинди моны яңа үтеп киттем, нинди максаттар куярга, нинди план куярга һәм һез әйткән пошаговый инструкция ул безнең документтар араһында бар, ысынлап та, һәм посттар араһында бар. Без гел генә шул посттарны сыгарып торабыз, нисек нимә эшләргә, нисек һәрбер хәзер безнең шундай лозунг бара бит инде, 2021-22 елда балаларыгызны үз телегездә укыткыгыз килһә, гариза языгыз һәм шул гаризаларның өлгеләре бирелеп тора. Шуга игътибар менән гына сынапта безнең төркемгә инеп, булган мәгълүматты карап сыгып, кулланырга була һәм әлбиттә безгә мөрәҗәгать иткәндә ата-әсәләр, без аларга ла шундай инструкцияны ебәреп торабыз. Ул безнең эшләнгән, әлбиттә 3 ел эчендә без аны булдырдык. Мөмкинме? Мөмкин, әйдәгез. Мына һезгә лә җавап, Булат. Булат, һезгә лә менә җавап. У нас ответ на русском быстрее получится, как вы говорите. У нас в рамках гранта заложена исследовательская часть. На сегодняшний день мы исследуем отношения родителей, именно башкир, который считает себя башкирином. Исследовательская часть научная, социологический опрос, в котором со временем мы привлечем по всей Башкирии именно родителей, не менее 1600. И будет социологическое исследование о том, что на сегодняшний день родители, насколько готов башкирский язык передать своему ребенку, насколько есть необходимость или нет, и достаточно ли у него условий для обучения своего ребенка, и достаточно ли детских садов, достаточно ли гаджетов, достаточно ли мультфильмов, что им не хватает, что хватает. Все это полностью будет целое исследование проведено. На основании этого исследования мы надеемся на то, что будем сотрудничать с Министерством образования, с правительством и с депутатами, для того, чтобы мы уже основательно могли от имени родителей требовать какие-то условия, выполнение каких-то условий, именно каких-то требований, которые будут исследованы, которые результатами исследования будут являться. Соответственно, это будет не просто грант, а это задел на будущее, на то, чтобы как уже дальше с родителями вести работу, и как вот у нас родители на сегодняшний день ощущают на себе ответственность за передачу языка, культуры и отношения его к своему народу. Вот такая работа у нас впереди ожидает. И всех приглашаем участвовать в принятии. Эльвира Метановна, әйтергә кирәк, безнең ошо ата-әсәләр комиссиясы хәзер республика буйлап без очрашулардан һуң форум оештырырга уйлаябыз бит инде август-сентябрь айдарында, августта инде
башкорт ата-әсәләренең беренче зур форумын анда йыйып, төрле менә тәҗрибәләр менән бүлешеп, фикер алышу, форсайт сессиялар, яңа талаптар куеп, яңа стратегиялар эшләргә без шундый уйларыбыз бар. Шуга тиклем безнең менә куелган көнүдәк бүген мәсьәләләр менән һәрбер район үзенә ошо мәсьәләләрне алып, максаттар куеп, пландар эшләп, ата-әсәләр комиссияларын булдырып, безнең менән бергә эшләвегезне әлбәттә хорайбыз. Я позволю еще раз вмешаться. Я говорю про количественные показатели, да. Вот смотрите, мы все говорим в общих фразах, да. Вот сколько, к примеру, мой Дуванский район, сколько сегодня в Дуванском районе башкирских детей учатся в детском садике, к примеру, да, или в школах. Вот меня интересуют количественные показатели. Иң алда Миләүшә Фәйзетдинова әйтеп үтеп китте. Менә Дуан районында балалар баксаһында шуның самы бала, шуның самы процент. Мәсәлән, Мәсетлелә 12% кына балалар башкорт телен балалар баксаһында башкорт телендә белем ала, тәрбия ала дип. 12% Мәсетле районына әлбәттә ул бик аз процент. Да, вот я к тому, что, подождите, add, куб, пока непонятно, да, то есть понятие относительное. Вот add — это когда у нас было 12%, в прошлом году было 15, сегодня 12. Это значит понижающая статистика. Меня интересует, как куратора, вопрос, статистика увеличивается или уменьшается, да, вот если мы говорим о научном языке, то оно должно ориентироваться на статистику. То есть если мы с каждым годом прибавляем, то тогда, видимо, мы что-то делаем правильно, и тогда у нас идет развитие. Если мы идем... Подождите, я договорю, да. Если у нас статистика падает, то тогда мы, значит, у нас не развитие, да, мы, значит, стагнируем. Мне интересно, в Дуванском районе какая статистика в прошлом году, в этом году, и какая ставится задача на следующий год? Есть ли такие показатели? Миләүшә Фәйзетдинова, озвучьте, пожалуйста, Дуан районынан тагын показатели. Анда безнең Дуанда күбәйде башкорт теле укыту туган телдә, әйме? Миләүшә Фәйзетдинова, һездә инде показательләр. В школах преподавание родного языка увеличилось с прошлого года, а вот в садиках там только из 1978 детей там только 6,9% изучает. То есть 137 детей только башкирский язык изучает. А родной башкирский, как в школах, увеличилось с прошлого года. Вот садик, получается, нам надо акцент делать на садике, потому что садиков уменьшилось. А за счет чего увеличилась школа? Или за счет чего? Родители пишут заявление на охват. Да, вот первым, поэтому мы с родителями обращаемся. Вот первый, потому что никто другой со стороны изучать наш язык не будет, поэтому мы обращаемся к родителям, что все в наших руках. А сколько самый потолок в школах, сколько должно учиться башкирских детей, к примеру? Вот сколько у нас там башкир? В школах? Сколько не учится, к примеру, надо... Там, к примеру, я это специально говорю, потому что это же такой, серьезный, как бухгалтерия, да, начинается. Это статистика. Я извиняюсь, что, возможно, сбиваю ваш сценарий. Нет, все нормально. Вы как куратор, да, получается, мы должны знать национальный состав в разрезе нации, так скажем. Мы должны сначала знать башкир сколько в Дуванском районе, например, да? Вот если вот куратор, председатель Курултая, методисты по родным языкам, они владеют этой информацией. У меня вот таких информаций в разрезе районов нет, национальный состав. То есть, например, из 12 тысяч состава нации, например, если там 8 тысяч башкир, они должны, взрослых, так скажем, а вот детей, например, 1500 или 2000. То есть 100% это вот дети должны быть охвачены. Дөрес, методист бүген бармы? Дуан районының методисты бармы? Нинди райондардан методисттар әле бәйләнештә сыкманылар? Дуан районынан. Һездә бит Мәгариф министрлыгына гел квартал һайын шул мәгълүматты биреп торасыз да инде. Күпме башкорт балалары һезнең бар мәктәптә укый һәм уларның күпмеһе туган телен хайлаган башкорт теле буларак. Күпмеһе рус телен хайлаган. Шулай мәгълүмат һездә бар да инде, әйме? Бүген өйдә юк, эштә бар.
Үткән елда уларда 199 изучали в школах башкирский язык, в этом году 208. То есть разница вот там на 9 человек родители больше написали заявление. Это для Дуванского района, конечно, так скажем, очень малая цифра. Если там 2500 детей, например, шла ведь Эльвира. Методистың есемен ұнттым. Эльвина кім существовал? То есть статистика идет вверх или вниз? Вниз. В Дуанском районе по изучению родного языка вверх. Хотя бы на 9 человек в этом году их больше стало. В школе? Школа, а да. В детском садике ниже? Да. То есть одна вверх, другая вниз статистика? Да. Спасибо, я понял. Рахмат. Тут здесь владение информацией комплексно надо, получается, вот полностью владеет информацией методисты по родным языкам, поэтому мы их и приглашаем вот на эти родительские комиссии, чтобы, чтобы они цифровые данные дали. Дөрес шул мәгълүматлар сынапта мына без мәсәлән Өфө калаһы буенча ундай статистиканан Өфө ата-әсәләр комиссияһы үзе күзәтеп бара. Без ата-әсәләр комиссия исеменнән ГУНОга язабыз мөрәҗәгать, предоставьте нам сведения о количестве шулай дип учащихся башкир, кто из них выбрал, сколько из них выбрало дип шул статистиканы күзәтеп алып барырга тырышабыз. Һәм мына һәрбер районда ла шулай булырга тиеш. Сынапта мына һәрбер райондың ата-әсәләр комиссия шул показательләрне мына дөрес әйтелә ул. Булай гына һүз менән генә, ни менән генә түгел, әгәр дә без үзебезгә конкрет цифрлы максаттар куйһак, без аларга ирешәсәкбез. Әгәр дә шул мына шунса, чөнки ул мәгълүмат бар. Мәктәпләрдә методистларда белә, мына шунса башкорт балалары укый, мәсәлән, 500 башкорт балалары районда. Уларның 250-һе генә мәсәлән туган тел итеп башкорт телен хайлаганнар. Ни өчен? Димәк, башка 250 ата-әсәләр менән дөрес итеп аңлату эшен алып барырга кирәк. Менә ошо юсукта тагын әйтеп үтәргә кирәк бер зур проблеманы. Һәм аны ата-әсәләр дә белергә тиеш. Кайбер ата-әсәләр бит инде туган тел итеп ничектер куллары баралар инде балаларына урыс телен хайлыйлар. Баягы мен әйтеп үтүемчә, ЕГЭга күзеңне тотып инде. Бында ниндәй насар юнәлеш бар? ЕГЭ туган тел рус теле дәресләрендә ЕГЭга әзерлек алып баралар кайбер укытучылар. Бу бик дөрес түгел, дөрес кенә лә түгел. Бу хукукты бозу, кануният бозу. Чөнки әгәр дә без белһәк, менә ата-әсәләр һез дә белһәгез, шу туган рус телен хайлаган балаларда шул дәресләрдә ЕГЭга я ОГЭга әзерлек алып барыла икән, ул мәктәп лицензияһын югалтыу мөмкин. Был хукукты бозу. Һәрбер предметта ул предметты өйрәнергә тиештәр. Туган рус телендә уның үзенең программаһы бар. Унда ЕГЭ менән ОГЭга әзерлек барырга тиеш түгел. Ул бөтенләй рус теле дөйем алган общегосударственный русский язык дигән предметтың үзенең программаһы, родной русский языктың үзенең программаһы. Шуга туган тел әгәр дә безнең планда, уку планында бар икән, безгә үзебезнең телебезне хайлап шул мөмкинлек менән файдаланыр кирәк. Туган рус телен, ул урыслар үзләренең милләт булган урыслар хайлап, анда үзләренең легендалары, басни, прибауткалары, башка ниләр менә кайдан нинди һүзнең сыгышы, шул яктан менә исторический тветегенмендә нисек кайдан килеп сыккан, шулны улар өйрәнә. Бер дә ЕГЭ менән ОГЭга әзерлек барырга тиеш түгел. Әгәр дә шундый осрактар менән һез Аграндарна ишетелмәйһегез. Ишетелмәйһегез. Юк. Ишетелмәй. Ишетелмәдеме әллә мин Моны әйткән? хәзер һуңгы һөйләмәгез ишетелмәне. Микрофон чөтте һүнеп торасы. Аграндарна, аңлашылды дип уйлыйм. Бuna Назила Хасановна, һеҙ связьдәме икән? Назила Хасановна. Назила Хасановна.
Тамамлайык, наверное. Хәзер 10-сы китте, минең кешеләр бетте. Ней вакыттарла ней тар 60 кеше генә калды. Иң рухлылары, иң ныклылары утырып калды. Бәйләнештән сыктып тип язган. Кемдеңдер әйтер һүзе бармы тагын? Ата-әсәләр, хөрмәтле райондан, әйдәгез, без һеҙҙең үҙебеҙҙе тыңлатыр өсөн генә бөгөн һеҙҙе саҡырманыҡ та инде. Менә шунда хәҙер 2 сәғәт ултырабыҙ, әйеме? Нисек инде менә һеҙ, ата-әсәләр, бер һүҙһеҙ тороп ҡалаһығыҙмы? Әйдәгез, ниндәй райондан ата-әсәләрҙең ниндәй әйтер һүҙе бар? Сығығыҙ беҙгә бәйләнешкә. Минең әйтәһем килгәйне, буламы һорау бирергә? Әлбиттә, Мәсетле районы, Ләммәстамаҡ ауылынан булам инде. Менә беҙҙең садикта башҡорт теле өйрәтелмәй. Шуны кемгә мөрәжәғәт итеп, кемдән белергә була? Минең шундай һорауым бар ине. Әйе, менә быны һәйбәт, әлбиттә, һорау. Һәйбәт һорау. Кемгә мөрәжәғәт итергә? Башҡорт төркөмө, мында башҡорт теле өйрәнелмәй тинегеҙ. Өйрәнелмәй. Беҙҙең 2 төркөм эшләй, менә садикта бит инде, балалар баҡсаһында, һәм икеһе лә улар башҡорт төркөмө. Унда икеһендә лә башҡорт теле өйрәнелмәй. Улар үҙҙәре башҡорт төркөмөмө? Үҙҙәре башҡорт төркөмө, башҡорт ауылы беҙ. Башҡортса аралашыу бара икән төркөмдә. Башҡорт төркөмө булғас, анда тәрбиә ғөмүмән бөтә башҡортса булырға тейеш. Уның өсөн бөтә методик ҡулланмалар бар, һәм улар әгәр дә булмаһа, иронан алырға була. Беренсенән, икенсенән, был һорауҙы иң беренсе һеҙ балалар баҡсаһының мөдиренә әйтергә тейешһегеҙ. Әйе, ошо һорау менән ни өсөн менә башҡортса балалар өйрәнмәй, ни өсөн башҡортса улар менән һөйләшмәйҙәр, тәрбиә бирмәйҙәр тип. Һәм уның ҡарашын белергә, ниндәйҙер бәлки бардыр тигәндәй асыҡлаған. Әлбиттә, башҡорт төркөмө булып та, башҡорт теле өйрәнмәү, ул нонсенс дип әйтәйем дә, улай булырға тейеш түгел. Иң алда мөдиргә балалар баҡсаһының табан, әгәр дә уның яуабы һеҙҙе ҡәнәғәтләндермәй икән, бөтәһен дә менә яҙып эшләр кәрәк. Запросы, заявления все письменно должны оформляться. Иң алда былай, шунан письменный ответ алып, үҙегеҙҙең һорауға. Шуның менән артабан мөмкин РАНОға, методистка, РАНОға мәғариф бүлеге, һәр бер РАНОла бар бит инде мәғариф системаһы өсөн яуаплы бүлек бар. Һәр бер райондың хакимиәтендә шуларға ла һорау бирер кәрәк. Письменно шулай уҡ бирер кәрәк. Яҙып, хат яҙып, мөрәжәғәт итеп, менә шул ата-әсәләр менән бергә мөмкин инде, берүҙегеҙҙән генә булмаһын, беренсе ата-әсәләр төркөм итеп, шулай итеп барып һөйләшергә лә була. Беҙ күп кенә осраҡта шулай итеп осрашыуҙар булды, үтте. Һорау мөмкинме? Тәрбиәселәр башҡорттармы? Тәрбиәселәр башҡорттар, башҡорттар былай башҡортса һөйләшәләр, башҡортса балалар менән аралашалар. Рәхмәт бик ҙур яуабығыҙға. Мин аңланым. Иртәгә үк мин был мөдиргә кереп, заявление кертеп ҡарарым, нимә тип яуап бирерҙәр. Но аралашыу ғына етмәй бит инде. Улар үҙҙәренең әҙерәк менә уҡырға мәктәпкә килгәнсә әҙерәк бары башҡорт теле, үҙенең теле тураһында бары белеп килергә тейештәр бит инде балалар. Шулай тип уйлайым мин. Шулай дөрөҫ, әлбиттә. Методик яҡтан уларҙың һорауҙары килеп тыуһа, беҙгә ебәрегеҙ, йә министерствоға. Сөнки бүгөнгө көндә методик яҡтан переведенный методикалар менән ҡулланалар. Розалия Расиховна һөйләшергә була, уға сығып, нисек аны тәржемә итеп алырға, нисек артабан ҡулланырға ул өйрәтә инде. Иң алда ата-әсәләрҙән талап булырға тейеш. Шул талап итмәһәгеҙ, улар ҡыбырламаясаҡтар. Рәхмәт, Виктор, аңлашылды. Үҙегеҙгә рәхмәт. Артабан бармы тағын теләүселәр? Ниндәйҙер тәҡдимдәр, һорауҙар менән сығырға?
Әйдәгез. Иң аптыратканы сынапта безнең Башкорт райондары дип саналган ошо Мәсетле, Дуан, Кыйгы райондарында балалар бакчаларында башкорт теле, башкорт төркемдәре булмау булды инде менә бу йыелышка әзерләнгән вакытта. Статистиканы караган вакытта мин шуңа шаккаттым инде әлбәттә. Хәтта һездәге цифралар әйбит. Төньяк Көнбайыш райондары менән тиң хәтта. Менә Дуан, Дуан тиң Аскын, менә шул яклар менән бер тиңдә булып бара хат нигәрегез цифрларыгыз. Менә шуңа нигә атасылар уйланырга урын бар. Ысынапта безнең телде без укымайынса уны ситтән берәү дә килеп укымай. Берәү дә безнең телде дәвам итмәй. Хөкүмәт караһын, курултай караһын дигән менә шундый политика атасылар арасында булуы дөрес түгел, чөнки һәрберебез үзебездән тора. Һәрберебездән һәм бергәләп эшләүдән тора. Курултай рейсләре яздым, менә безнең әле Кыйгы районыннан, Бөлекатай районыннан безнең рейс куелмагайны. Улар язгандар инде, без бергәләп утырып тагын уйлайбыз дигән атасылар комиссияны оештыру буенча кандидатураны язып ибәрәбез дигәндер агентларына. Шулай. Рәхмәт. Көтеп калабыз һәрбер райондан. Башка әйтер һүзләр булмаһа, хәйләләрне тамамлайык, наверное, бит. Тамамлайык, әлбәттә. Рәхмәт бөтәгезгә килгәнегез өчен. Без биргән мәгълүмат сезгә файдалы дип ышанабыз. Эшебезнең кирәклеген аңлата алдык дип ышанабыз. Һәм артабан да бергә эшләрбез. Һәм телебез, милләтебез өчен һәрбер кеше үз өлешен индереп, бергәләп эшләвен теләйм. Әйдәгез, һау булыгыз. Рәхмәт.